mubukao obara goikekera turakure esiko ne bakobikwiranire tari mwanya bantu ranyore esiko naye amakati gagona rasore sire esiko motoro ito amen biamano morisi asenge chiri baga litanga ni twayigoiro musangerekano kamuranche abana bo mungina ntora barora iga mwensi abana bo mungina karuka abo ni nchwa abairi baino baicha na bera nyarikane to korangerie etoke toiyo twatumire chapta yao igonga ntoiyo asore karurare oise kobera iga libageri kwanyorire wono asenge njuto igoire oria bali ekwaya chirichiro chikwaya chirichi achira intagete nyore masakarari ekwaya chirichira tobarangeri motere igo totageta matera iga nkwana nchiyo amatera nogo saba igo kamuranche igwera igo buna twatebire igo ekwaya chirichiro ekwaya ria bwana nchwango moigore omusangerekano oyo nogotera ekwaya ria bwana ng'ayere kiagera nero etakeire koigoro omusangerekano oyo iga nogotera kwaya ria bwana okorora ng'ateracha nabo bari bakareka bari bare tayari ekwaya leta marieta gocha erinde tonyore amatera ayo kiara ndoche nga chikwaya nchiraika ekwaya eriera aria ndoche berete chi uniform ya iga nkimoro mukirete ya karonga na korangeringa ekwaya ng'ayere gose numuri ekwaya emoreke ombe asinya more ekwaya kanga mwaikira enkwaya ki nyamisaro okay nyamisaro wani ntuango nogotera iga nchubwango nakwaya chirichiro tumama ngana gocha igo narito chagete kabe nyamisaro ekorwo nande kwaya eriera atoke nere gocha nchubana bwango dia bwana mona gocha bo dia bwana mona kobange dia bwana asotera abairi bali more kali nchwa inkabuwe tagete oyo mabuye ko gotigara abu asomongi na maokoro oriyo begetwo nero kworo kiabagen lakini abande bensipi korukaniga tira gocha bwango karibuni sana kwaya
buya mono sana asenge cho tero kuya na bonta ke to gende kabire ye kana matera na tutagete ya bwana ngayere bona asenge njori ya bwana taraja kangwana minyo kango gocha bwango kamora anje bali moleka tira gocha ese goika ya goeteire ne family ga goikaranza oyo tari family atia family yonse pe abacho koron paka bensi bino bakabera katia ke gutwike igo oyo tari family koranje kana kwerigeria yako igo ne binge bochiari binde bochirogoro binde ibire bosa I
Yamono sana asenge choka tero kuya mono chikwa ya njira atuma matera gocha chikwa ya njira atuma rogongo nero go senero teraika mugutana rende mugutana okay bone krota ta kogenda bwango chikwa ya chirichi achirereta mangana anyabu no konyoru gato gotuma basi echabute yaerire bona ntagete toranyore kebungo ekaronkore to morisia otuori aiche erinda to ekebungo geke nande tumana kogende step wende igona ringo nyagoteba nga efamily omongi na chemima echana abantu bensipi bali abwana baikaiga babwana bache bensipia chisa chiabo cheisire goika toko barangeri naina bana gatebya nga karibu sana abagenia abaikiraiga asengencho yeri tukoria rero abageni bomongi na chemima naro iro morisi machani karibu sana igo ono libageri tiganda ao morisia erinde tumana kogenda nsemeni eruge gotuka sama kweli eruge yuko yebanga omanye goikera chinkoro jire moyo bone kero tukurigi chinkoro jire moyo chiwe moyo kemuika abana bomongira chemima igotuma tenga makweli gachagete kurwa somugunda Eden
ekero mwanya bantu obegetwe ase omogondo ikoyorinda angete koigwera amachika Nyasaye. Bo Nyasaye gagwita akomorigarigia ng'aine Adamu kayore amachibu agachanga gona koigune ebisa ekiande getirianda ning'ogotenge getirianore kanyarari chibwe bitamiro bigacha ng'ano mokungu oyo ng'ainire bono gokorigereria yarenga ase omogondo Edeni na bari bakabono mwanya bantu mbana korora ng'ense yaerire abantu bebange uno musunga akoratebia abantu ng'a be ready and stay on you are ready kabange naende omenyo ekero okorigereria egetabu kia Abakorinto yeri itang'anisa nebe 29 yebwate etangaso ng'a bwatoka ase obwatete morisisomango igo yateba ng'a korende baminto igongoteba iga somango buno omogusi igo ekero getigarete negeke bono rigereria egento kerabu ng'a gakikoru bono bari bare n'abakungu bebare ng'a tibabwati yani omanyete morisi ekero obekete okorabeka abwo monto musacha nabanchete monto mokungu sana bono omanye gotebiwu ng'aki mubare ng'a taiyo ekitwanyora korugoro ng'ekero getigarete negeke so wanyete okomenya buya obare ng'a tomobwati aseki egero mokorere Yesu gendererango na intu abatokorera abana b'omong'ina chemima efamili omogaka bwana toise komenya ase ebirere ebi toise komenyo nabo tokonyora amang'ana agotochera mubasokano bari bakorera babe ng'a tibari korera nondo ogogete nera abe ng'a tagogeti nkio taigosomera na bari bakogora babe buna tibari na gento na bari bagokorera ense eye babe ng'a tibari koyekorera ekiagera ense bunere bono ngoetere mbuya mono morisi ase ogosoma okwo okuya abana ba Nyasaye oyo togotebiwu ng'a totige bionsi tomochiere tanga Azimio oyo togoteba ng'a tomochiere tanga Kenya Kwanza ekero riria tokoria uchia ya kwamba tutaanzia hapa chini alafu tuende juu. Sasa mambo imebadilika, tumeanza kulia, lakini tutakaposikia sauti ya Bwana ya kwamba Bwana anatuhitaji ntokoba na mechando endelinde ikiagera oyo gokunyasaye eira arire paka boko yeikerania buna bona gotebia abantu ng'ense bono mbunere bono ngoetere igo Yesu oyo riete eira agatotebi ng'anko ndanda ase tata injiko baroseria ase ogotangasa ng'enyomba ya tata igere no bamenye obonge etagete bonsi nero oyo gotebe kene na kile atebete ng'ango chare. Ukweli ni kwamba Bwana yu karibu kurudi vile alivyosema katika maandiko matakatifu. Omena gotebia abantu ng'aki kumura amenye imeyane na inche imeyeino inamogende kwama bana bacha somusangirikana abanyasaye abacha kuarigania enyangi y'omong'ina chemima. Ninawaombea mema ya kwamba Bwana azidi kuwa nasi. Tuombe. Omutongi omwanju Nyasaye tato itore igoro nabakwaroje ng'ambuya omong'ina oyo amenye ukachinga kiechi nkwabwate sababu
buna malikako tuwekele kitabu kiaza Proverbs 16 fungu lake ni la 3 inatangaza ya kwamba na kio moneno okodire kirege ntase nginjogete bona beko nyarekana ama kweli yo mongino yoga Nyasaye akore mikone wo bio konyera banda sokotoleka koranche chinkwa na chirabe chikwa gache nkeye nekero lingana lya Nyasaye ligocha ase lieta lya Yesu ndigosa nyale kwama tigo wanja kwa kwa itiko lya lero tukwa kana kogotogia ikiatu asabya sete Yesu maboritu. Thank you. Buyamono sano mulisia sengencho kebunge kia giokoremia bono katia itontore no mugambi chief no araiga lakini asengencho ya kikasi kogenda ari meeting bona banare kogania chief waiche erinde atoe ngora agenda asengencho emirime yiga irasa marikaye. Buya mono abairi n'abasani abachali tukulia lero tokorango twensigaye buya mono ase Sauli kera tokwigole bintu ebi gokonyora gokoba directed ono nareko kokwana iga amakweli na makoro lakini abako bamayekero omwibuli asirire ose omonto nare gotebia abaminto yo minto nyagaka na abamwabo lema sana lema mono abairi mutwaro batware rubuya nabana kenyoro tokoro moyega bwo mugaka bwo mongino yo buya inchwango yo minto chopo ngayale chopo munyagitari nchwango gocha umuroyo karango mutuma akomenyoka sana ano muya na kinkora mwera libaga nera arakwa nake mana ko achieve libaga bia mono chivo ase ngenje libaga njenjob umugambi na batwegeria ase kanisa kerarenga ase kanisa ali kwaya no mongino oyo unarengo mo Kristo na batu amorora muna twakina nima etega gocha koira nanga na chaso ekwayo mugambi anyi wedo bole bia mono ntete goteba ng'a chinga kicheto ngoikachire etwacha mune skuru ya Sunlight asoge ga gokora naende gabo getauringa naikere banyangama n'abantu abamotore ngakiyige guika chief ntokwana mangana make mune staff twacha kwa oyo minto pole oyo moito lakini ntete goteba ng'a ekero twabekire enseme ye muno bono tugege tobogambi bwao gwetera asa abana basome bana bali okonyora bagwa kono nechikadiga tiabache Sunlight ali tobakonye ikera mumanyete buyanga Sunlight no ena ase chi station chinyinge mwarorage gutangasu ng'a nere akorete buya igoti abana aba bakonya gwaka chikadi abale ntwali tobasose buya iga egere babwenere buya monase libaga buya mono chopo no nyora mabaga na atano ninki go nto gwanje tirende mabuna ndi staff no kara bono mwateba nga bagambi mbamanyeti gotera lakini rende bekango tate gento nkerabu ntagete motegerera muira kangana akamukorwa tarinje yatorara gosenke bu abuna bateri batere mo koigwa korera abo lingana eri mura rusio Pero tiga totero bachani bore wakare Tega que tiga to boinyaro bachani bore wakare O bachani bore gawakende bachani botani ndige tanginde Ora inkora inde wale wabwikera no botawati mukoro figonde
Ego motote vaningwancha telande tawatikemberengere tie. Esimaeri ya mutonigo yale yekede nandetiya watekende ya bisete. Naki omanchani bori wakare na igo se wagenda. Omanchani bori wakare waserete teboyo. Teboyo, nawateri boyo. Toko boya, echebuna yo wate. Neri boye yo. Ekora tebe wenu manje kamone na yotaro yotara mojo ya moroche. Ebori na ime waira neye. Kawateri boyo, toko boya, echebuna yo wate. Neri boye yo. Ekora tebe wenu manje kamone na yotaro mojo ya moroche. Ebori na ime waira neye. Wanchani wali wakare. Wanchani wali wakare. Wanchani twarenge gusabane geseri. Intwase itwe. Bekere masomberera. Nende moteba bekere mayigatera. Wanchani twari gusabane nonyamu murero. Tusabane nonyaneke biriti. Barenge kwage nchobo. Barugamo baragiramo. Abagaka bale batonchogete basanga none norokole gosibanige chenke bale bonchogete basange ndagera ase chikanisa chikambi twarageramo totaliko manye ndagera neyango itwende wochwata lyoka nogotwanga lyoka obwale nogotwata lyoka nebatwaliganiri nogotwanga lyoka twamanyeta abantu bonse n'abamona bamoteyo ndete yora kubekereza omu. Omanchani buri wakare waserete teboyo. Abande twateba n'abakristo turi Tumanchete Yesu. Sabato na Jumapili twabogole bukuno gotera Tomotogia umwanene. totolegete kabisa togokwa na ngora no bwitongo Tomotogia umwanene. Omonena basasene onasifiwe torabororoke. Chipuritene chogokune twasekamo abanigo tongainete. omugusi yagateba bwanjimba maiso Nengero yekamwanyaine. nanda kamenta bwanjimba mweri Musunte wabora. endamwa muno Borogi bwechaire omutakoli kano nyimbo saigo. okoligero liwoka Tumba leona. eng'ombe yasige Nyama mabere. nkeke kiabeire Gakinito. elinde toba Chingete choro sana. obe na maendo bwanjani boli bwakale Waserete teboyo. Towateri bolyo. Towokobolya. Echebuna yobwate. Neri bolyo. Ekara tebe weno manjito monena yotaro jotara mucho yomoroche. Eboli na imewaina nere. Towateri bolyo. Towokobolya. Echebuna yobwate. Neri bolyo. Ekara tebe weno manjito monena yotaro jotara mucho yomoroche. Eboli na imewaina nere. Towateri bolyo Towateri bolyo. Towokobolya. Echebuna yobwate. obwate Neri bolyo. Ekara tebe weno manjito monena yotaro jotara mucho yomoroche. Eboli na imewaina nere.
Ongire magana ayo. Obwanjani buri bwakare mboyo. Nare koenda aria ngaki abo Peter Maragio morisi barego gotoira gionse riari. Twaite bituma tware goita rioka. Otari komanya ningo iyegete. Lakini aserero tukurigente kyo goro wenga esumura abekeru. Agotera kwa batebiri. Ngabaria bagaka baria bakoro bataunjogete ebare gosanga asegete. Na abakristo nabo basanga asegete. Iga bantu ba minto timbu atia mange. Ndaba tebinga tigango ntu twensi. Twensi buna tora na abanyasaye. Twensi buna tora etotongire na nyasaye. Totwara obwanje ni asintu. Chivo karibu. Oh. Madam Ninjo. Kwa nebire oyo no mugambi oyo ro mo chokoro. Ocho mochi oyo no mo chokoro omaremu. Karibu. Bia muno musinia assistant chief oitogwe area yeiga. Asa marietane nkoba kwani mwezi pimbu ya mule. Abairi baba bambu ya mule mwezi pi. Abasani rende. Bia muno. Asa marietane ngoro ku Margaret Nyanjero toigo. No mu assistant chief ori ontweka sublocation. Nche no mo chokoro. Mamo mintakoro ku Yunes Kirubo se itombochi. Wono rende na inche muno mugambi uta ndangeri gochaga iga tiani kwane kwani apa yabagambi. Inche na chirega iga senginjo chakolera baba. Baba ni galengo mungina gwogosemi. Nero tokini chinka chieito munekera twale konyora mo especially abana baito. Nigale gocho tokwanire. Tuasiriri epira yaito. Lakini rende nkitora akore. Tiga tumusabere ati mukaso omorembe. Nkorengi abachokoro bae bonsipi. Baba muna arura aso boiko bwense ntu atotigere ibisio biae twensi. Onde taiyo ari kurigereri bwigoteba na mochokoro oyo no mubi. Nonye no bogambi obwane nanyorete niga ntebe tinga gokogenda riao otwara maskani n'abantu ba mino. Nande nonyore ng'eria nande nkanyore ng'eria y'obugambi. Morocho mongino otari ngo mongino muya. Wono rende gakinche tiga una arura so bwiko bwense tigati mukaso omorembe nande atotigere na intu togendere komenya buya bugimo buya na intu toike emiaka eyeiga ikire ntogwanchera naigo timbwati amange akio baba muna ararire iga na togusaneti lakini rende nyasaye tiga mutimuki ero okorire emiaka eminge buya mono. Buya mono chief. Nande mugambi onde na atigire. Mwasisa chief onde bwensi ora ngai. Oyo ikira. Astigandu etangasa yemo yoka nge chief libaga. Mata alinya chogo ntobwate polytechnic. Polytechnic ya chogo. Twakorire juhudi sana twairire abasubati au bara abake batagete gosoma twabairiro. Abana bali barenka bagwaka chikadi twabairiro. Igo nare gukosaba andonsi omusomo sangerekano oyo aba marego ba minto balensa amabaganaro tori koru fees ogosoma mbosa. Bosa pi. Fees ninche ngwakana. Ayego kobori we fees tebo mugambi tigakane. Igo twensi bali totagete konyoro ogosoma aria chituki komina binte binge biro. Igo bune ko igorwa ninchu. Ntwakora poleteti ne driving school emo egocha gotokororo. Ero tari boso gosomero ni maite gento kyo manyana gwakeretire goikwaka ne gento keke. Igo nero ne chechako twensi tiga toimoke. Twegero bobundi twensi tiga toimoke tuchigwe konya. Chivu karibu. Basi mbia mono mugambi simba seribaga. Tigantebe pole as a family. Pora ase kenyorukia bunyankama. Na baigonesa vocation yingi mayanya chogo asingi chogo timoka kumongina. Andengiri bagalinde lya bene goteba buya ase family asokolenda mongina asobwaro buigwa. Taribons bagokora yakonyamogokora mongina asaikire.
na gutimoka tigang'ake buya ase family ase eng'encho oborendi ase eng'encho ya kikasi kang'antu abana ino mpaka program eyere lakini yabeteri ntosoke kidogo erinde tokonya yande tati gokwana amang'ana ang'abere iga kero ore moyo tema korosia egasi yago mogano oo gogosomwa ayo omonyene orosetie otari koroseriwa na monto iga amatuko abere atato obwate ribaga riokoba moyo tema korosia egasi yago erinde yaba buya abanto kere bagokwana ekero otaiyo banyora aya bagokwana egento kende serikali nebwate program iyoko abantu chinet gochaka ewiki gocha ntobwate program etari gotenena twachira ase amang'ana preventive serikali netate gotanga amarwaire agochanda abantu baito iga program yokorwa chinet nechaka ewiki egocha iganeri ng'a kera omonto kere household enyore enet chinet echi tokorora totware ebarase enene aririo nyego rituko ria Jumatatu abanyachogochogo sublocation mwensipi motoko erinde mweresu buno kwerikia wechinet korabe abanyango sublocation baratoka aria obisi ya nerogoro na bara mwensi motoko ororo asing'inchi program iyo kwerikia lingana linde serikali gebwate program yokoranga abana basomire once 100% transition kurwe klasi yakabogochi ase kende abana bakora matemwa atangaswa standard 8 kogenda bare ketambo kero kende January kere gocha twasabire ng'a mwana ori tatokanka abana bonsi pi batoke skuru omwana otari konyara kogenda skuru ye getambo kero gie junior senior secondary school ti polytechnic nchiro enyachogo chibonere mata iga ibwato gokonyo konene bana amba tokanka ligana lyo moyo mutinyi o December no mutinyi obwata amang'ana amange sana paka noe no bosari nkoburukana boreime torosire program entini sana ye patrol tokokora ase location ya naiga gochaka saa 3 kamili chia marogoba otokenka gochaka saa 3 kamili chia marogoba otokenka omwana o mogako gose naye noe nayo mong'ina kipatikana inchi saa 3 kwenda mbele utakuwa mgeni wetu kule Nyangusu iga abantu batokenka inki obosari bwabeire obonge sana tunataka kusuia abana baito besoire ase ebintu bitari ebiya na kitwatebire ng'a batokenka nanda abaibori chinga kechimore na abana nka matuka abere atato tema gokwanera abana bari ba serikali responsibility entangani yokorenda na gosemia abana geira ya baibori irari bagerio tafadhali semia abana banyoro oborendi obuya tigoma nabasinie kere muraganire program yerituko biamono chairman buyamono sana ase eng'encho yetangase engiya bono totagete gotirimboka bwango nabo nare kogania ng'a abana bache emima monako batayare ng'a ng'ende gosoa ase more ase eng'encho eprogram bono ntagete korangeri rogongo ng'ayere rogongo kwaya ng'ayere minyoke bwango gocha chitaeka ibere ganga baikira chisa chi mogoetani taeka ibere isato x ase eng'encho echingaki tokogenda bwango rogongo minyoka bwango gocha rogongo ekorwo mbare batokonya sana totebe magega batokonya ase atambe nabonganetie kero rogongo yarure bache motwaiga erinde tobae nkwane yemo iga abana baria gose abaminto bari korwa America monako batayare yo minto nyangore namorora nabande igo mobe tayare ekero rogongo egotere gokora enabasi ne yaino mocha batokonya sana ase meroberi omong'ina ntokobeba na bari bensi batokonya chisa chigotoka nko batoreri baga ekwaya
Mono sana kwa ya rogongo asingi njoga tero kuya ono etimu eri narangeri ngayere America timu iko wapi? Okorora ngamba iyo gocha bale bano bono ntaete togende nsemende kogenda turense menda seng'enche chinsa chigotominyoki sana miroberi nabe kogenda iga ekero nkorangeria oina arangeria bamakomoke baria batata moke nabo gocha nabairi bao bensi pi motwa paka basani baonye baro bairinye baro dibaga na oli gotokera iga ekero gwachire motwa igo bono nabo ntagete kogenda erinde mbarangeri ng'ong'a oyo minto Morisia Nelson Nyagaka ngakwariganiri nayo orogotang'ana motwa ochicha abairi bao abasani bao paka ba pensi paka chikorera nao bagocha egere tobaeri bagana bari bechibicha mobeta yarega kero bagocha mwabake bichengiya egiye gosoka buya togocha kona korigereri Nelson nchwango gaiga nabairi bari bacha aseng'encho yomotata mokenya gaka mocha nabairi baye basani baye bespi mogwakera inia gora rito chagete aseng'encho echingaki rire ntokorimanyereria Nyasaye omanyete lakini tiga toragendi chinsa ntune chinsa tokogendia egere toikere tonyora oborandia ase chinsa chingiya borandi nabo botakeire ase chingaki chingiya bairi bono nchibwocha motwe asome yani mogocha paka abana ba bonsi pi bari banyomerete bari yani basi pi chikategori chonse jua maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulalete. Chibwako Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulalete. Bwana naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu nilalapo. Moratika kaki bokwanania kamoranje aso wanja kwa ino Kabla siku zangu hazijafika, na wanyamomira na bono karatika bokwanania ama igangora kai Bwana naomba nifungulie fahamu mwajire mwesi tete mote inga mwesi tibajire hesabu siku zangu nilalapo, nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, Olivier Bichonte yalima gwakoli miongoni mwa yalima gwakoli kula kikule anye gwakoli de bono mulizima chani chubo kabasa mabokanya sana chubo sabiri
gocha abo basabe Mulisia tiga tusabe tata nyasaye mutongi oito oyo ori iguru mono yesu no moiko machanu twawakire mbuya mono ase chinse echi chia bono mobasogati rora omong'ina Jemima rituko ria rero moyego oye koera aeniwe omwana oyo ochira nyagaka nabairi baye bonsi twababekira ase amaboko ao omonene obakonye na kobaremia na intu twensi pia toro omosangererekano oyo otoremia ekiagera twaikere chingaki chiri chinkong'u chia obogima bwa ense eye bwakong'ire na amakweri abuchire igo omong'ina ere okorire orogendo rwaye mokonya abatigaire erinde bakoinyore bacha asore erinde bagosasime bearigania ase eng'encho ya oboroti bogocha twetigira asore twensi pi ase omosangererekano oyo twasabira ase erieta ria Yesu oyo ore omotori oito amen. Beyamana sana nari gosaba moikaranse gaki karansa abe morogerio kogenda igo una twagenda igo nabo tokogenda igo bono okay tiga njubinyoka gocha ekaro etimu nere narangere ti America inagocha iga igo bono nasariri chinga ki mulisia mbuya mono asiribaga nche nigo nachira iga unekore ya gaka enene bono igo nare gochigoteba ng'aki chikorera chiri chiane chionsi abana ba Jemima baba n'abachokoro n'abantu bonsi n'abairi n'abasani abatoetanaine kamuranje motokorera amasabo amakweri igara yo obwoba taro omonto arure gati eino igo obwoba bogocha obonene igo egento nabasabire omosangerekano omogima chinsemo inye motokorera amasabo narararente oboremu ase enke yega mbuya mono ase ogontegera buya mono oyo minto onyangore abaminto nabo kwane mbuya mono mwesi tingotwara mange mono onko bakera mbuya mono mwachire nkaya ito gotoa pole omong'ina orarire omong'ina Jemima oitwaye kasaviri osonseka no omong'ina orenge omong'ina omotoereru omong'ina omuya otwanchete nkoinyora ng'a chingaki chitwenga abana basinini unenche bona esemo moisaransite no seitonga kabisa mugwo mugakomare naende nyomba ega ase yo mong'ina oyoro ega igatwenga abamura abange sana tete goteba enamba gatwekoroserwa endagera twagokorana ne chinyeni bono egere tata kare gocha botuko onye chinyeni chiagoreki chiarire tata n'omonto obwate emechie etato twabe ng'omoaka saa sing'ina naende agachiete taracha bono toite endagera toyekorerende bono chinyeni chikoera mama tatenga bwate egesabiri eke mnyoka omong'ina Jemima mara ase chinyeni nchogorteki nchiro no twagochakera tokonya chinyeni mwa Jemima ase mwamagakoro sabiri twairana totonyore twaprosidi chimwe omong'ina okokunya boke tonyore timwe omong'ina nyaboke twagenda mwe omong'ina okoroku ng'a Nyamosi nabo abanto bamete gakiri twanga abasinini bamete igo lakini era abanto gosaba bari chinyeni echimo bakorangare ingiki aba obong'iti bwasoa nono obogi no amasomberera ntoli korurera gose maigatera
agende kingero rero ng'aki mwaba ona akinde koba rosi na bakera mbuya mono chingaki tomaite chingaki chinkong'u mono togosabirana moroire ichoire naenda yani aragocha singe nchoba goturende omong'ina tara koretia amatuko aya lakini nende Nyasaye bwanchire okoreki orarire bono rinde nche twagite koru mumbu ngocha narenge namaete ng'a ncha konyora amang'ana nagete kara ngocha kara amatuko amange ngocha ngora nakwani omong'ina oyo twakichubicha komo lakini mana karori nkaerete gocha sinare korwa ngongo omong'ina orarire ekaba bahati mbaya na bamwabo nere ore omogocha ase omochie oyo omwana penina nakomogwelcome nere ache nabo twarete koma mumbu nere akere mama ng'ina koro pole kore na abanto baminta ataracha nakobatebi naki chingaki itometire chingaki chimbe amoroire aichoire ebibe biaichoire obooni bwaichoire ng'ai togotama gochia totakomotamera Yesu ekianero ratokonye chingaki itomeire chingaki chia omoerio ebinto bigokorekana ebigoto ngogocha kwaye ng'ang'e koreki ng'ang'e kore gaki inche nabo ngosaba inche na omorisia nabo ngosaba ng'a akarango nkwana buna engokwana ng'omanyete kobatebia ng'a tamera ase ng'o ase Yesu penina ng'ai gwachi amaiso onsia amaiso rero amaiso atuire kone tingomatenera abakwani chema abakwani penina abakwani nere chemima narianchire abakena abanene abasani baba abairi nabakwanire wairire buya nko bakera mbuya mono seng'encho mwachire kobakerori ng'a babotumokire nyagusira baba twamwanchete lakini orogendo rwaye gose esabari yaye ase oboiko bwense yaikeire engaki na rero nari rituko ria omoerio inche ngwaka mbuya mono Nyasaye amoete amatuko amange twagokire nere twasangire nere ebinto ebinge otosomirie ebinto ebinge mpaka bono atimokire nabo ndarwa estori enkeigo ya baba ase eng'encho ng'aki namomanyete baba nyagusira neronderete nza koruchi highlight chinkeigo igare gontebi buna ase abachukuru bonsi pia bwate narenge omokono ase okuragira akang'igatiria ekero lakini nkamosinya ase bonsi pi akamagonteine egento aria getigare komeni erongori na ekiara mpaka naigota igo naerogerete nakinire mpaka nainche nabeire omonto omonene gocha etware gotogani nere ondoka baba nainche namoroka baba marieta namanga are kondoka mpaka ekero nang'ainire nde skuru I think nainge form 2 rituko erimo nkorangeria gochia skuru by then orangeria gochia principal office nabo okomanya nangwari korete ekere nkogenda igo nde na obwoba lakini timanyeti egento nakorete ngona nkigoseke nakorete rero naikigwe ekigambero ekenene ngochi kogenda obisi nkanyora baba noare kabisa bono nkaondoka nkabuga nkende kiaba abegete obosibori bwa kikasi ngateba amang'ana asarekire iga mwarimu aganteba ikaransa ngaikaransa baba akamanya koboria omwarimu nasokia oroboti rwaye ndore ng'aki agokora kumena kai ng'aki naende biambera iga omwarimu agasoki by then babwate chifairi akang'usa ekero anyeng'usa akarigereria naye baba akanyeng'usa agateba omoremo oyo are maega ng'aki ore maega iga ntebi
ona somo yone nkaba confused batamanyiti gosoma nandi bono ndigereri omwalimu sinywegi ngokwana ngakira omwalimu renda akaeresa nandi ababoreti omwalimu amochugite n'amaswali kabisa atebe ng'akia tari gokora buya iga. Of course rende nokora emirimo buya tokora eng'ani yonsi nkonyora ore ande nore ore maega gose nore kwanyorete inse. Ngateba rende ngapromise ase baba na yaya ninche nkora omoki nabo eripoti yansokerete igo. Agateba tobasa gokora obochari soma gwachete agosoma. Ankasirete amaiso kabisa ngateba tari mang'ana. Nandi rende ase omwalimu tokomogora igo kwarokirwe omwenenu bono inche rende ngasarera iga abwo nandi maete na baba nonya ogoteba egesitabu ekarigerereti nakemaete bono gosoma. But rende nkamoa amasikani aria omwalimu oria ekero achiete nabo atete naigo obwate omoibori bwa eng'encho naende tobasa gokora amagoso. Nkorengereria mbegete omokia ngakora korwa esukuru narenge. Baba ntwamenya nere ari ase nkamenyete Minnesota. Baba ekero achete garenge konyora nguru nchiramoerera nabari gotara tware kogamba naende kobua mono nche ngotebana nari nanyorete engaki nang'ainire bono togosemani nero nseme. Ebinde nabo tware ko differ opinions twapingana iga abwo bono kero omonto twateba tiga tenenere buna biamoire. Baba iga arenge omonto wanchete abanto ari America tware komoroka oyo obwana. Nabwate abasani iga ari aroseti abange abagusii nonya n'abasongo. Baba karenge nonya ekero agotara twamotete na baba tuikaransa nyomba gwatara iga nari amagoro ataringaka. Gare kogenda okwane nonya n'abasongo nchera kobatebe hai apari msuri sana. Ngocha namoteba baba abasongo mbari koigwa Kiswahili ontebi omwana one mochokoro abasongo ngoigwa bari Kiswahili ebagosumairia nande bantebe hai bono nche namotebi rende natebana oko communicate ekobwate enchera enyinge nonya sign language nero ororo nabo mogo communicate. Baba nero ogerete nonya na abana bane bamaete ekegusii kiagera gokobakwanera nabo bagokoiraneria. Iga abasometi amang'ana amange akabaganera emegano twensi. Naende garenge omonya gosoria omonene kemoikaransete nere tari koboru ng'ana agogotebi agokogambia amang'ana amange kabisa mpaka oteba ngomotebia baba aria gware goteba naende gwasoire koirorera ontebi kira masasi taraera. Bono rende nakira ontebi buna atagete bakokora omanya gokora nonya na abana iga are ko make sure bakorire homework kiagera batakoreti mbakogenda gochesa nonya na TV mbakorigereria. Baba nyagosira nabwate abasani abange sana abo bantomete eng'ora korwa aria ase narwete nabasabire moyiancherane. Baba ekero tware komwakera esimu iga are gotogambi otosabera baba nanchete Nyasaye. Iga are gosaba kabisa mpaka namotebi baba ogosaba oku nogotambe tokonacherera. Baba nori orenge kobeka step by step bako oteba muna mokorikwa amarieta ino na egetabu gie ekaramu ya echuma amotebi rende tebane torikwa egetabu kia eribati kiagera ekaramu ya echuma tekorika isakara. Baba ninkwana chistori chiaye na obuya bwaye nabo ndabagambi bako moyega oyo ere lakini tintageti koira ribaga ase eng'encho rire neribe naende nonde nere narorora orakwane arere baba. Rituko ria omoeri nakwanete na baba namatuko abere ataratimoka. Maega yaye ewiki ekero yaerete ntwakwanete nere tukagamba ang'e ense engima baba tarorokanete nango chiarenge
gotimoka akangambia mang'ana amange nonyene yamate yane abo bari abana bane na mochokoroe tukagamba tukamukwani twensi akamanya goteba na ekwincha atagete kwincha into amutomerete nkorengereri none kwincha yaringe mwae nero yo mwae likonyora taraika kunyunywanya kore twachana abaminto abana baminto abankoba gocha ne amate yane ase ng'encho mochokoroe atanyarete goikaga iga momuro ominto oyo okombwati twachanere kwaniapa y'omogakone na bagocha nera aimukia okoboko igoro morore na notore nere muna nkonya gukwana iga Buya mono anga mwaikira iga kiare oyo okombwati omogatincho bono ororokane na ngwankoba buya mono kobako na gocha abantu bagiresi bespi njwa bairi abasani bespi bagiresi njwa ngo motu amwespi mbiya mono nande tingo chikobwata rikonde ririnde gaki nakire mbiya mono nande na kokire kabisa singencho mwa Giresi ngaya? Giresi baba giresi kanga wachire motu sai tigaba seseni mbiya mono karo bwato musani okorora kere kiama ya namabe ubuna bwo amato buya to gutwara seke mwanya bantu giresi njwa ngakorere gai njwa basani bagiresi bana baye bespi njwa ngo motu njwa motu iga mukore kurwa paka chikorera chiaye njugocha abana pi abesi pia baini chwango motu amwezi iwaga na gocha na bakonde mbia more jelia tankoro kwa standi areba na December na inapewa chiri kumuruma ya mindo tanyale te weka kirete ondoro jinga tigato na wate atoa kujikioka yeito ndobwata muraga nikomanya oyo nyandege nare noyo minto oyo nyandege ase bari kumathege gusia marieto na bakogenda igo oyo nyabiage nare ugondu maega oyo Eunice nare mokogoti tigantu mwera oyo nakwanere oyo no mwalimu oyo minto nere kurwa senga twarwete abande moga junga kina batuma tigange oyo nere introduce Bia mona seribaga family y'omongina Chemima n'abasani bakirega mbiye mule mwensi mukiri yakoboko igoro twakere Chemima kwa eri bia mono samarieta ngoro ku Malak Matara kurukia mukama ward omwe MC ororo omwe MC oino gaiganchirare kagerete no ikire magena oikire ndiye mono thank you neshiniwa ona na ikire na nja kwa gulibaga ndakwani abantu baminto aba batenirira n'ekisokoro cyane na Benina mba bakuruka etwachire na intwe koba kirolie igen tekene turatebe umongina Chemima ruanire seyengia she kept the faith nyasaye tigamugata sagia igen tekene abantu baminto tusaberanie una abarai ase county yaito kubwatira natore no mugabano ito wiya kenene murato sabere tusukie Kisii County to the next level kisegi nchiro ne kisegi cha kawaida ntutu wanchire komo bwatesia ase ng'encho ya magenderero a Kisii County umweshimiwa nakuwa na mangana agaiga ye ward yae
nche montigere njigokwana ase kiamo kama wodi nyasaye tiga basene mbia mono aseliwa bona omulisi basabirango murazi Peter bikoko sabango bia bana mamsie tusabe Nyasaye ito twakira sore egrupu yetu atenera neyo minto Grace Posoli mwana ukabiro baba bono twengo basabira kuranjo bakonye family ya Bwana Yonsi family ya Kuma Yonsi twanyetira sama oka okoranche oba bole muobo kiagero mungno ero kuliro gendo rwaye abageni baye bata kero bararwa bakogenda bandi twarware na bandi barwange mabera yepara abasitule miroli tigarete twanyetira sama oka onyira ebunuranje twasabire me ya Yesu kisero mutorito amen mbia mono sana karansa abana abasika sengencho baba no mongi na mono chinga kichinyinge igo bali nkorange likamuranje muratika koba chairman mutu mumanyanga ya chairman naye makorwa asengencho kominyo kichinsa igo mbia mono sana asengencho yayo bono ntagete togenda asemende omwana okoroku Eunice nchwango Eunice naba esani baye pi nchumotwa paka baensi pi bairi basani chikorera chiaye nchiro nchwango motwa mwensi pi moche bwango tema bwango imanyete bo omugambia ale bona ana murangeri buno mwana oyore makomoke wenkei njubocha bwango chumwensi bika muranje kamuranje kora bwango moise korigere ligoro nabo mokorora nga lire lyangaire gonjoka bali bebicha mwakolire okay kore nginga bakolire kamuranje abande kora igaingo Bono, sabango. Bade karansa. Bas. Biyam. Bas. Mbiyamono esauri onsabero mwako yo. In one sentence sinda dote mbiyamono. Oyo Richard Umweri otoigo bogichonjo mwaka bomugambi. Baba chemima tingo kwana. Penina na kwana. I want to say ribe. Lakini baba no muya tumukasa murembe chinangwaniri abana bane achakire ngaki antebi mochokoro ibora
paka nkamba go 20. Thank you so much. Buya mono sana. Igo mongino ino muyo renge. Atagetegesa kine kabisa. Muya kabisa. Buya mono sana. Igo aina arama gendera mayo mongina bwate. Atagetegesa kukebe ngaki gekine. Buya mono, bono totegerera nengo. Bono twaigwananire bono ntagete oyo minto deputy ogega nchwango mutua na abasani bensipi mpaka noe naria baria soko kore emeremo nabo bagocha bensipi naye baretera pore abasani bensipi mpaka nonye nari omwalimu takitari no okobera nande nayo kubasabira osomolisi no are koruma egandoje nchugocha bano mwensi nchwango mwensi pi maete na berere kengori ase gete tindi chiko berere kangori ekarongwa keranse gomogo ntiga matobe igoro bono amonta etogende ne chingaki odi na saini bweka no gosaba gweka nchubwango estabu eri ya deputy asare mwensi pi tenena gochia paka abasani abairi bana wenspi chumotwa chumwensi pi mwacha bwango na bali bebicha muratiga gukwanani mpadaye karatu akorire okay bake bicha tari oko bako ko barusia seko bake bicha magana ako konga monte ebinga mwakorire biamono sana bono asengencho moroche bunerega umulisi sabango biamono selibaga tusabe mobori nyasaye biamono roje watokonyire mambingia twachira asini chiko korra ba minto abale busia na baire bo motribe ito David biamono asini chiko bakonya bachira nabantu bonse bachira na bona sabiro ngo bakonya twara igwa ke bakonya setali mwana wa Yesu Kristo mutoleto biamono sana toikaranse bono korengia twarura abo kwamagiri bono Josephine bono igonta togende nande nsemindi the rate Josephine aba iri baya abana baye bali bacha inchwango mutua paka abasani bensipi Josephine bairi baye basani chikorera inchwango mutua Josephine mbaiyo okorengia nga nchera bale ono oyo minto Harrison Moranga nchwango mutua na bairi abasani benspi paka chikorera chiaye nchugo cha mwenspi okay nchugo cha kakimwa kora bwango mwaetekera mabera go swariko ogo swago ikorori orengeriko ng'ang'a ikwarigereretia mabera aiteka gochiriko bono ndende ta mabere taiteka nchugocha mutua mwensi kamuranje chumwensi pi
Ono Chibwango. NCP arore chapure ni cheito cha ikiraria. Ali bagari no ndiare ngo lakini bono komwachira abumbu ya mono. Mwankonyera ni rijinsa. Bali bebi chaka moranje. Monte ebinga mwakolire. Mwakolire. Bado. Lusi Bwango. Okay. Mbia mono sana. Kole ngi bakolire. Bono. Intagete. Ayo mo itasabe. Ngayo mugambi gwachi gochi. Mugambie. Nkole ngi no maita masabo. Mbia mono sana. Ntara saba ncheno mugambi atambo ngoteba pora se family. Igo tuacha iga senge njo go siri mongina magokoro. Umwana bwo mugaka Harrison Moranga. Korwa Elizabeth Mora. Nere tubwate korwa Rikitutu Masaba. Kimera. Igo pamoja na abairi bande tuacha abo mugaka Harrison. Tuseme tumesema pole. Senge njo ndo che kanisa nera. Tigande to mulisio yomo iga egera koro gusaba. Mulisio yomo. Mulisio ndebwensi mbiyamo. Tosaba. Omuya tata Nyasaye. Biyamana nande biyamana tata kwaturaire kuikachinga kiechiga tata mundu uri goro. Noloje kwarendire nyanki yomongina kurwanya atakobogo sira bakachinga kiechi. Tuachira asengencho kabakerori asengencho abana bae nako baremia buna mamu mino chire. Na bora bungo chabare bara remia bande lakini chinga kiechiga tumaye tobokendu mbabwate nakikiagera riche riryo sipiria nyako barigo ika ria baremire banyako bakomayona ututanganeire nena asitura asachire na ntu no turagende tato mundu uri goro. Wonorora chinga kiechigo murobirio gendrete kabamo na intwe paka katwa kurire ama ketiga ikigora bwa soda so banyani bwa Yesu Kristo muthori ito amen. Asante. Mbia mono. Kobako na kogenda Meri kabange nchigo cha bwanga. Meri nchigo cha bwango. Mbia mono. Meri. Tenena. Abairi bensi pi. Ba Meri. Ngaki aya. Abuto kare astambe obe. Tuatambo gete tokare roche ngumbu. Karati gae. Abairi. Basani. Ba Meri. Korera nchuango motua. Paka abana bensi na obako takire koba. Chugo cha mwensi pi. Chubwango. Chubwango gaki. Beye bune kogenda iga nabo konyorigo. Gututurubani. Olibwe bicha. Bwe bichanga kwa barusiri. Wakolire. Oina era tiga arustorore ya gasoka buya. Bema sana. Wakolire muri Nyabuto. Njoba sabere. Koranja. Njoba sabere. Chubwango. Tusabe. Omajanta tanya sao mwana mwikomo chen. Twakwira niri mbia mono kwa tulende kuru mungina kararete wekiri tukulia lero monene. Ro monene abagani bae bachiraga iga monene. Twabasabira maya mono monene kero bandete bokali oboyo monene. No chabana bae batini bosyoga iga mwana Meri. Nabai sinana nabai nabasani mons nabai kya sama ka wata tanya sai. Kuwa mono bakonye tatanya sai chinga kechi obokendo baseni. Wasukyo cha so tole kana baraba manyango mungino tagane ni tuturaga ndo ro monene. Wone merobeli tigarete gendre to monene twanyebe kya sama ka ko anjo tangalire. Kuwa mone merobeli onsi kira ne buno ko ni wito ko ro monene. Twasabira muiko mo chenwe ta na
ase iga monene kubwa mona bana bayatigire maega twabekira sama okaobe gwetana na gukubarinda kubwa mona yo muyora ba muiko mochenu no rora baba bakonya na kubaremi rinde banyara gukuminga nga kimamo mwabara ro monene pone miruri gendera tini yetigare twonyebekira sama okao guikaya eri twasabira sori tali Yesu kisumotoria biamon biamono sana karanza biamono Joyce ke muntu njibwango n'abayiri baye abasani baye bensi pi bayiri bakerenge incho baye inchi mutwa Chubwango bali bechibicha mwatirimbo kabwango gaki aya barusie bicha bano okay buya mono sana oyo mintoga ega njoko rogo sawa abeka sama bako manene tusabe omochenu omotongi nyasaye ito yori guru mono biamna singincho yomugasobe ne mono gwato eire rero twachira asirie ryo mungina jemi mutimukire otigire abantu baya bange tato ito yo minto otinne mutune amate yaye yo minto giresi biamna singincho gwancho omotenenere nane tumaite na bwato bwo basingincho mamu mwabo otikire kutimukuru se bikobwense obare mibonsi wetani onsi okurangiri gukwa bene guchasikira yomo atenene ase omoiko orabange kurangiria baigwe Yesu kwarire chirango jure bwango kero bami arigane ko bange kanyoro guture ko baka na kare ekero Yesu gocha kugikiria makwiria ya iga na ko ya checheria ko ya buri Yesu okobwa kwaye kuri barurang are nange none chinti siko amabera nchira igare igoro yaho na ndo korebe karo akwirana bako bakana gotugina kugusaba wita sita kisumutori ito amen buya mono Morisia karanza buya mono sana buya mono bono nabota toke ndei gongange turi gukura kamuranje bono oyo minterate Uganda abantu baye inchuango gocha mutua chugocha mutua abairi bali bachera oyo minto Uganda nonyeta iyo abantu baye mbara ni inchuango mwensi gocha chugocha kamuranje chubwango chugocha mutubwasa pia mono sana nchubwango bali bebicha kamuranje rorango bwango chugocha mwezi mbaracha bensi kali biamona sana mwakolire nara utaracha kore ngio yo na kore merme na somongina tiga tukwira limbu ya mona nti nya sago konye akomente kiagera na mwa amenyete no mongina ali nyomba igore ndi nyasaye na amanyete na nene ere
okorwa ebisi bia kerengencho bono morisia nyarumi nchwango jo babeka asa amaboko a Nyasaye. Biamono ase eng'encho ya eribageri toire ebirengereria ase eng'encho ya ogosaba omuya tata Nyasaye mbiamono ase eng'encho ya eribageri omonene omong'ina wabeire ogotimoka korwa enke bono ntori korenta kende ekiagera naye mwagamba nere bobisi okarora omobango oyo buna ogochikobora abana aba batigaire ase enke ya mokogoti oye orenge ase enke eye bono twamobekire ase amaboko aye ekiagera rigwamu riabeire ase enke eria oboremu bokorekana ororo ase erieta ria Yesu omotoria. Biamono sana. Biamono sana. Bono goikera iga nabo ntagete togendi iga ase eng'encho okogenda bwango bono totarakora nabo nare korwa rikonde erinde ago omogaka tata moke omare noara erinde nere akwane ring'ana erimo mogaka. Buya mono ase okong'a ribaga ase omong'ina oyo baba abana baye baminto bakira abakoyone bakira abairi beke chingencho awo mwakire iga ase omochio tata nabo kera abe ng'ekina kigesi kiogokumia omong'ina oyo baba nero osieka omochio tata bwensi pi nero okora omochio oyo naende kenga nero orenge omong'ina bwa omoeri ase ogocha iga ase omochio tata na omong'ina bwa amasikani bwa ogokumia ase tore otamire korwa ase tore iga abana bari baminto bari mwakira na abairi baito abari abakoyone na abari abaminto tosabire ogosaba okonene ekiagera ng'omong'ina aba nero osieka omochio tata bwensi bono monto onde tatigarete naende igaiga na omong'ina orenge bwa eng'encho enene obwate amasikani amanene mono naende bwanchete abanto bonsi ase omochio tata iga ogweneti mono ase chinkwana chiaye nainche muna momanyete iga akora omokia omonene sana ase okobera enkasi yaito iga naende ase okorosia omochi bwa omogaka korende bono ase egesi ekebe orarire bono namanyire abanto baminto mwakwanire amang'ana amange ase are namuna aria momanyete mwarure amang'ana amaya ase ching'encho chia omong'ina oyo nere naende osieka omochi pi bono monto tatigareti naende ase omochio tata ase abang'ina baye na ase abanto bari bare abanene goeta oyo bono abana baminto igo nabatebi ng'a rema ase eye nabere ng'a buna ase yaito bono togochi twensi abairi bari abakoyone mwacha nakire ng'a mbuya mono ekiagera mwachire iga naende na abanto abaya more ase chinkwana chiaino na ase okobamanya muna more bono rende amang'ana mwakwanire amaya tosabere erinde Nyasaye rende abanto abatigaire ase omochio oyo ekiagera bono omochio totigaeti na monto onde bono monene nono oyomo igo abanto abo baera bonsi pi bono abaminto bari more iga ase omochio tata abatwatigaire toigwane ekiagera nainche muna mwarora ase omong'ina oyo nabo nagenda nere igo mpaka bono oikera ase achire koera ase omwaka toiga 1921 osirire bono igo nare gokorera ngoteba abana baminto tiga mbatebi ng'a rema nao seito ntori gochi gochiande bono monyare kobona baremereria mwacha mwatokwania bari bare chikamati chiaino chikamati chia abana aba iga ka abana aba gocha bono monto tatigareti bari tubore chikamati chia amara baminto iga ninu muraharigania abana ekero bagocha seito iga monto tatigareti iga nono yomo okwarigani kwenu okoragera abana abareme
baira na gocha oyo ngokwana anje no mare ari nincho mu mromo na sibwa ende bora ninche na kwana somo bono tiga tutinga ya saba rende bantu ba mitumu akiri mwezi kamukore na chinka chenyu moira ne buya muna basabere moira ne moite kabuya kore ne mwacha mwatora tabari barabai moto tiga mwacha mwatora ta twagwena ne tubononga tubata baire bari yantige ngambu jamana so totegerera atukwana mange autaro kwana mange na kuri bakana kwana mangana matambi sana kore nda abana bari baminto kera bacha bakakwana limo tubona kuminga na abana baminto asimuka chieto muchori no muya omwa kwana buya nandi mukoro kitinge chunga asimuka mete tomuka manyate buya yene moti kati kama chenyu mwacha mwachi kwani nandi mwamenya kuirana natebira kama kwanga chinka ya saba ile moyo ne buya nanti nakorane abaturi moyo ekiana besirega buya muna sogo ntegerera nakorera bungo tebanga kama okogenda chinka chenyu mogenda buya mono sana mwaka buya mono tata moka sengenchi kwanengiya kwa ruro bale mu borobuya bono omongi na chemima nabeko mbaro anya tato mwaboro nginoro bamura ba mwabo ndori ko beba kamoranje njuango mutwa chugocha abagichoncho mwe mogocha mwakera ini aiga bagichoncho mwe spi mwakwebicha chugocha paka chikorera chiaye ni nchumo bwatira ni webicheyo chugocha chikorera chiache mima amwabo bali bara chugocha chugocha motene nae akera inia chugocha mo na basubati ba mwabonye baro rukana iko na barangeri mwensi pi paka jikasi ni chiaye nande insate yongo cha korangeri kabere chugocha mwensi pi kasi ni chache mima ba mwabo nchugocha olibwe bichanga ibaje bake rusinge bicheyo rusiye bicha wakoli umulisi kangwa na nchuo sabere wasabere nchuo sabere timu hii masabo ono tiga tusabe lakini tutara sabarende oyumbaba magukuru nanche na barenge kongo basemi nyorendi dia rwete mumbu abange to basemi obuya tiga tusabe senge nchondo chibwa mwabara mogorera bobe kiagaronge libaga tiga tusabanga tata umutongi goronense na byonse ebiro ebikororokana ne bitari kororokana twakira asole ntwaba tole mo to koira lingambi yamano gwatokonyere kurwa asichinga twaikira somucho osokoro yana bwana asenge ncho baba chemimanya atakobo kurwa asebo ikubyense otigira abamame tigira abamakomoke otigira abana ba minto bonsi omonene leto gwanje kwao nyare kobako kubagata omonene ugwanje kwao kolekane umuchibwensi pio mogima paka bwa kuma mate onyare kobana yo konyorenda magokoro yotigaire no moyo okoro kunyangweso omonene tata gaki koranje gendera konya koma amatuko ekere togocha twanya korangeri na magokoro omonene rigere no mochibwensi pi monene nabali barwete enseria na inde kere barache bairane omonene okoro gwanje kwao obentere basibare boigo na intwa batora kere tokoirana ase chinka twetigira asa magokao monene okole munorigetie nekiakora twarorenga mbia togotigera okole munorigetie twasabira tutari gochika nse ya manyinga no yo mwana okeso kesto yoro motori ito amen
Buya mono sana, karansa bono. Bono, kinga kiechi, ntaete korangeria ekwaya yari onkundi. Echicha etere, ekero yaterire yakorire, omogambi oito no ara. Tomoe ribaga, akwane, torete omorandi. Ase eng'encho echingaki. Ekwaya eri yari onkundi ng'ayere. Nchubano bwango. Kora bwango.
buya mono sana asenge ncho gatero kuya buya mono bono ntotaete gosoa asegete senge nche chinsa taete kominya kibwango mugambi naro abagambi baeturi bagakare lakini asenge ncho kwanyorwa igo bono taete gosaria program kurende umugambi ori kurumagena nchwango inchwa igo kwana ringana elimo arafu waregania omo MC oito ana matanga konko ba request Morisia ko ba request ya yani angana rende amenge buya igo tusaba ngoli tangani ayori okuoga karati turasaba turaskanya sa asa eta to mwana no moiko mochenu biya muna sing ncho biya bwa monene watorendire nande obwaro endra gutorenda monene ntuna abana bawo na enta toito enka yo mugaka bwana sing ncho mongina sirire uikonya ore siro twayebikira soko boko kwao yarega ndi guchasekero kyo bana no bare michinga kichiga cyo bokendu bagani bachiro baira ni buyo monene twarega ni gucho burwoti bogocha twetigira asora siritra Kristo mutoria chencheni kerbonkoro kwa mugambi kurumagena oyomba abusirete muchi oyo iga umwana bumongino korukunganya gaka mongino yo kurukwa gesare ne kamati yane pole nka pole mokoyona na bamino bonse asenge njogo sirio mongina ne chinga kichiga cyo bokendu bonse tenya sabagate aborokereria ekogero muchekera babiri baruro go gutwara mangana mange njetingo twara mangana mange mbareta buchuachi bamagena buchuachi bwana magena ngo bokorera nata bungarega ni mu MCA we orogonguru mu MCA karibu egere oenka ingora mbiya mono bari barumagena mwesi ngate mweguri bagambi ya mono gakinande tenya sabare amugambi kurumagena mbiya mono ande mbiya gwakora tukwaleta buchuachi bamagena ga buya mono sa gukurenda nde bono yonde yaro kurenda abantu baminto no yinkolerare tiganso segepindi kaso gotebanga abantu baminto omucho bwana anyanga mabense ye na machoga basinye n'umungiro amatuka mange obugetauli bwetu kwa jumura semba representative tigante benga pola singe njogo sira kumongino yo oyo no mongina bwe myake menge mongina bwa masikani mugaka omarega mwatoire muno yosie komochi nando yo gorogeti muchi samatuka mange nanda bakwana kene ngano monto wenge njosira bo semyo konene umwalimu nero tebanga yaya nyono kumusegeta konyora abana nero korendo gie yaro ra musegeta iga kumetingana na chase getu nande bono kurubona na bonta gete gotebolene ngalende nambe ya monda ile abantu bumuchiyo ngambu ya munaso kulendo mongino yo abangina be myake menge nimbwate mamalia na bakongo kulenda na baranga nyono bukimanjisa jinde bakabaranga nyale batigara chache kundagiri igo ni matenge mwaeteira matemu yabangina be mongino yo mwamulemereirie mwamutegereire naende muntu monene tali aso muibuli yoye naboro ningenda kali enjo de mongina ngancho monene achoru mu MCA gaiga tamanyeti manga nayo igenda kama etengu mushuri naja ngai wana achia kunya koire runjira bakamboli nga chinse chinga yukuru nkume mugambi ndo kurwese gazi yaye ande mbona ko boli no mongina ga iko ni manyete ngabange namba bwate ushauri ana naso mochi iko na asara ne twanya ole nene singe ngino yokurara lakini taite tuwanchira ngama kweli kera achire igo to kwanchira namna bantu be family kiabeire bantu bomuchio muranga na bane ntamanyeti nale ko basaba mwanchira ngomongino yorarire kera tuwanchira ngomonto rarire igo to kugwena nyone uko wanyuka kuri twabwate ege twali ko wanchirana nali bo kongo bogotonyana nyono burwaire igo wanchira ngomongino nyale ko kurara namakweli abantu baminto mo karanseta aligeli uwo bungaini kuroma matuka makoro monte yo nyanyorire na somo mugano mo gitabu kurunga Buddhism ne gitabu abantu bakurunga ba Buddha bagosoma mune Biblia yabo ngai kali menkanyoro mugano yo megoro yo makweli
ngekera omonto oyo ori koruga kauda mabudo chogetie kanisa eye ose dini ya arenge korandia gane ngomorandi bwe chinguru sana bantu begendete ngagukwana Nyasaye omong'ina oyo omwana oyo ori momaima agakwa akaigu ng'ori nkorandia arimo na matariria mwabwana ari ng'aki ari nakare korandia bwo mugutano akabogoria omwana okwete egetondo ng'atiga minyoke kare murerake airere kauda mabudo ose namobekere nyone nkoboka akore gento kiege aboke ogoiko kauda mabuda nabwata abantu abange kobwaba akanyora matemu amane gakobatebi ng'a rende ngokwana na Nyasaye lakini tanya korengeri ng'a nabwate gentara kwana igoro ya makweli akaboria omong'ina oyo ng'aigwacha ng'a yaye omwana oyo mbono igakore gokwa gaki mobekere nyone okoboko iga ose nakoreki nataboke lakini ori kauda mabuda akamanya ng'a makweli amaene timbwati kobua agatebia omong'ina beka omwana oyo inse minyoke mechie yerensa iga boina iga yatogenda ojimando ike kibuku moino onjoge kojururigana rogora oje gotirimbokana machoga gokonyora ase omonto atana gokwa ore ntoboro ose omochero otigarete mogoroba noro oratokonye gokobokia omwana oyo omong'ina akarora ng'a amaoro gare raisi sana kunyanyora agasoa kominyoka kaminyoka omochio oyomo oyo okabera agakora abanyankama akagenda abaigasa agakora abakinami kera ase achi kobori ng'a omonto onya gokwa anto bana kyo kanto bale koitaberia ose yaya onyora aboke boro bworombo komokonya akaminyoka igo moise karaji ko kamogorobo goyire akairana na sika udama buda akamotebi omwana araire nsali ng'a narigiri boro kurwa somo kyo monta atana gokwa tinyore tiande pi kikwara gokorora boro kamotebi ono iguna kwanyora makuri na makuru gara kirase no mwana ore arokegori litikuri ariaika ancherana ng'a makweli abantu bonse ngabakore gento kiege ngabakwa bori omwana ogendeka mongino komori na kwale ngwale wantekana ntigerende nkwale wancha baka kwale kora etana na igonyore experience ng'a abantu bonse no bakora gento kiege agokwa amota tokate abantu bamintuli ng'a makweli arano are monta yo bwate sabu ng'angire jakoba mambia monta bwati mwereke ora taibantu nganje nimbwete makweli ose ninje kore gento kende goto wancha nankara makweli akire twanchira ng'akire tobe kiroria sa yakoba na turobiri umurobiri bya mwaro wiri umungino oyo elinde atimokasaga yatimokera abantu ararira abantu bayo buya gona mona yo chakota ngantu amito twere mi makweli abera mange muna lero buge taulio makweli aiga singo kwana lisango lya gatatu nintigeltia yanda ara gatatu manya go kora ngara na akori iga mbuge taulio ko nanda bago tukutura lioka mbaro nanda bande ba bale sita batatu mpate bale batara bangiru ngai baje gotukutu iga makweli na bale kirase nyona abatache bachaga igo batiga bande barairense bacha kurako bomongino oyo iga twanchira nga Nyasaye igo esenge makweli abere ngenje abantu bamindo ko bakororo ko basoronane no mulisi ngaki obo bisi obo nene no kuyalegania tumuganya Nyasaye ekera kure no brotu waye ekera makweli aro na akore gento kiege na atonyore aya naro manene nyoni go twachaga tari go jakoba kero likende somongino oyo lakini kunyora ninga abantu bamintekera gokonya makuri atara goikera ingerige tamago kiase Nyasaye senge jise cyaba ngana nara kwana mangana make teganda ateba ng'abantu bamitu kwa jumula tigatomota mbere Nyasaye namba ibere umo MCA okiamuka mana kwana mangana makasiasa lakini na basiasa na nyora nero na bere engamuna mburu weire igo taranyi chuti yake wakonyanga na to wasumura buya tagete ko saba abantu baminto bagusi ngantu wakachikuru mwakoria tugachoro mugabano ito Simbarati magoso tayo komo mochia soro jinga tari gokora buya lakini na magoso wake ensengi manga yanga ne chokora yabekwa ona muro jinga Simbarati ne chokora mate ino kurama banyana nyamuramanya ngai gomba bwati monto ngento bala bwati yo kana choko lakini ale ko be chokora kababua ne chokora kababua kababe kansemeni ne chokora ale bado ote bono mugaba ne chokora toko ba chokora mirere no iboro no mwana bwa chokora kare bwatire buya ne chokora koba ya ntaye toko sawa anto aminto ngamasikani ya yuyo mugambi namba goso kuruko mugambi ya chokora kuramo mugambi nante moto yo bwate genda go tebanga gabana na kore ke ne kasalia natenga tara kora gasi bono rinde mogo chimugambe nena kangangwa kore gasi neye togenda monaye so nabana yo sawa anto aminto ngorende tigabali babe kamanga nabo buyanga yaya chingoro nchire swa karagereye akarechi atichwa bono baigwete nga
yabanga munangu kende yonsi munganyo yokore into kiek oti chirwe bono ko ubire abakonya kuoga igo lakini ende mbaene kali muno mu MCA kurwen sebro ngoro ngaki muntu taba ngaina nga muntu nalete musada ali bunge assembly yokorusie gabano ito nga murusia senjero ya impeachment yokara ibakaro kikiagara igotora abantu 61 asaba MCA bale parliament asaba MCA 71 tuensi togo tebanga simbarari toro chimuna abantu bantebete nabakeigo bale isiko ndojo bamonyere mno yo otayoro mubakwanire nga egasi mwa batomete ono kurwani simbarati ose mwa batomete baleta magenderero abo mate kuru mutara magendera atomete bono tu abaye woninga tutaragenda goteya banyene ke inu abanyena abandi banino bande bayino yakuru amba karute nyombo getutu ondina bara rwanya ole nkuru nyali bali masaba abako nyoranga muntu na ruchite nsemo lakini atubwati sio mugambia sawa kole mirimo nembero bali tu abwata singe chinye kuyikwana nakaiga lakini ukwana nigenda kama yuka mukabana nambeka independent church yamangana agriculture county wole miyobo ko basaba nale ngabantu baminte into bibere aiga ntu ateba nga torosie esako ekorukunga bugetauri ofama sako efama sako ye igeko korane byombe muna World Bank asenjere ndekera turabanya sako tu abekire silingi milioni 1 World Bank na reko beke milioni ya yemo toko beka milioni 20 na roba beka milioni ngapi 20 kiaba kibesa kitu toliko irania so that omonto momembo yomo ogendo orusie roni koruororo ebwata 1% interest 1% inga munambos bali mumate nyone byombe onyora kibasa kyamo konya muno monto ekyagera utagete ko ende style ngao tutigeria abantu bali kobekwama ebyombe baye gwetinga baye guchingoko baruwana mambia ondosime kuro matoke buwaye mambia ndo boliye betinga mbanyoro chabonega oira matoko nsi oira tinga yonsi oira nyora mito byonsi mwabira ole binte bisa bono utate ko ende style yeyo to tigara iske kera bono serikali tari gokora merobelio onyo kubwata nyora nkiombe kebeka ase sako ubwate kiombe kyao lakini members rande bara sigento kieki ase sako munyale gwekonya koetera ase sako yindo itolete bintu binde twasoma bikatari gango chokobeka muna bono ntokani ko goncho richombe na ndu bungaini bole twabekire toja goitire sake iyo ento la kora kubakurera ronga ki abantu baminto be so ase sake muga nyono mongino muga koyo ninje moli kabe sako abakonyora nyomo simambie ndu boli nyorire mboli karenya samo konyire mwale ko musaba nyone ngomba nyoro nya sango goko konya ale mbuya mona ntu bwege ndi nya sae buya na korori buya mono rende tigantigere gabo rende kere nkogenda na ninyi mboke kogenda bwange singenjo na nitate goikande tiganda atigere ngori ane gaiga kiparantu balonje timune mbure gokea ngoiti tole ga chonsi toro ento jibangete igolende parate tutigete apart from kipara kiri goite kake kipara ngo jibeka tole buya no musim barati na beka omorobelio bwakolika abantu 25 egasi yabere ko maintain kipara gogora tole biragita bigokonya kipara kiri maintenance keri michando na ndero ro barane kuri mulero embule gutuma mbiendi pare yasaleka tuwatu ali tomorobelinga tojore kipara echi asenchira yokobeka bamura muna kurwaiga barende pare baberega bakonyerenda butambe so we are coming up with a program to abere moto lemereri yake na taka goteba ngalende ngotigande ngoli yande singe choko ndana ndujimate ngoli yane chiringi chiribu isato no mongwano yorenge gaiga natika chiringi chiribu bere mongera machumeli weyemo na ndende kurwa bisiali yanga ibono narra raili ngaibonali morochia lakini komuli raili pole gaki bali bo bisimu acha diango to semo do jaga iga imboke nere raili alo ngana baika mba acha linda lakini masema acha na ndero nere komande ngoli ya ruobisi mbuya mona sogontegera mbuya mona sana asengencho mugambia kwanire okorire mbuya mona sana bono egento nkere kama ketotatega itikagende kamoranje mbale bareta mariga kurwaria so yominto gega kolegas minyokango gocha ne pase riga kimwabwate mo baise koirana nero kamoranje inchuango gocha moise koirana nero bono ngakyao cha koragera inchugocha oriorenge ngayare mwalimu daktari inchugocha gake chitae kaibere ekaro morisia akona kuyarigania arete pasta
mbia muno molisi nenda ase ribaga Sunlight ase David ogega gokora ntwe twacheta mapema nabo twabangite pasha yaito buya gento nagani no koimokia aba bacha kuru Sunlight baimoke igoro bakoroko bokoiga mukango bali mubali staff ya Sunlight skuru eneli yakora buya nende bwate unorganized junior secondary lenta abana basome pasha yaito ogega muna twakuwa ikuru nyomba mate ntwe twenda tumo ikuru nyomba mochairman igona bondo chenga ensemo yaito twakora ne pasha yaito ntobegete tiyare mbia mono mochairman mbia mono sana bono oyo otomukora anje togenda chinsango ikachire ilindo koreta irongorie iyo oyo otomwa bono chinsa chaikire bwana mangana abire bono nanje tiganda ngambu yamono nanje nirongori na rethira nkego oyo mintangete Muranga Magembe nanje nero nabanga tiganye beka nandere ningotabyo mwe musienga na intu toliga liri bage limo iliria ICT na intu no munyangama na intu kolagi na intu atanyorere mate anya neria akyo tagete ndobwate mbuyama buyama sana bona oyo minto Morisia buyama no Morisia abasani baba abambuyamore baba tinko nyara gukwa no mugano no mutambe nerogerire twikire kiroge kigio burai gwe kanisa baba ase kanisa arengo mokongu na ndo korete bionzi ase biria gotebiwa bana ba minteki baba tebete emeremeri twabeke irumareko taye kora so bwegenu na so bwanjani kiyo kana kinare ko batebia kiria totigerete kanisa are gotosemi mubwate rororo obwanjani bori bubwatane kegima tokore mereme ya sokura muna turaire kogende nkerie ngiya asenge ncho ye chinza abalisi tene na morusi gwe bichanga rian pasta abalisi mwensi bi incho tene na yetageka abalisi ancho kabakonya gocha oyo minto director nyagaka oyo tarenge goika okarari chise changumbu igante imbate ingambu yamone tari ne kerengo asenge nchonga alimu akorete abeira yobo buya senyangi ya baba Moses niwe akero moko genda mwensipi ebichayo kaya ayara Biyamono abalisia mona nabaseseni na asemere meyo morisi aliso na mata itotenene etageke yema asenge nje yokorwe brief mumogina emwaka arenge kanisa mungaka batise tu asobwenge egera twali gan past biyamono morisia mungina babo yoraire nande incho mukarani yese kanisa igo tigandu mugano mwenge wumongina baba amuraro timbugati karatasi ko bakango soma lakini mbaba ninche maete meroberi ya yons ninche maete wakora kwa yewens ne birenga yali alikoba okubisa abantu baye litanga ni baba abatisetwe nane kala abandi tutara iborukare miaka yo 60 wone soko menya kwaye ba menyete na ankala bakabaria bakoro manyete nkobeka baenge bibunduga banya kobeka igeri ne banya gosiba agachakaira na maega yake wono koiboru kwaye se kanisa wakabere ya ibore tuchitarikie 25 omutienyo kianda omwaka 98 aliye soro chirwa mu gutano no mu pastor ngekoro kusiocha igo baba ase kanisa muna ba usite kanisa korunya gutari okindo kanisa chicharenga arare ase kanisa ya mu gutano
branch nja chite gacha asenge njo ya barabwe ekurukuria bwana mwako male no ara mungino orarire na bangina bande mbaro asenge njo request yabo batanyare koika mugutano asenge njo chinguruko cyakeire branch ekurukuria bwana gacha mwaka 2014 asenge njo yabangina abaiga na abagaka abaiga igo baba egasi yaye nena abwate kanisa no konye chinguru chia mwereire yarenge omosemi omonene yarenge kombosa ekombosa mirete kana kera arenga America na kombosa tia matera bali bara mugaka Benjamin baba ariko kombosa gotera ali matera nala kombosa tia kera arenga America taruete nara iba matereti baba totereri agakombosi chinse chechi nanda agatera nande bakarekoti bono baba tuasirio mosemi ase kanisa yaito arenge namba 12 ase Rochester igo Nyasaye tigato sentuensi nabatigere magane kanisa boigo erinde bisibya bene goetera baba bisesenia abantu bonsi asobwamo oino mugano mwenge bwe kanisa obaba mbija mono molisi Biamono kwa yeri lio nkundi incho asenge njo yogo saboko nene mwaganiriwa egera motero gotera kuria chubuango tutara chenchia egera ngari gani pasta kwa neta gekeye ngane ya Biamono asenge ncho yeri konde asenge ncho chinsa tia binyokile nche na nyoro chumbo ya mogo ntumele genta onte binga yaya no nyana agenda arake bangere polo muchibwa kumu mugima igo oyora monyolo minteli kano nyando orule getoro kya kiri bwe yemo na nina batanga na omuramo obaile pole nene singi nchachi ta matanga ringe guchikitale no akali biya mono sana chibese kindi chichi lio nkundi omwabura kuri mwatera egekogera gwasabu ase abantu abange no kugania okonene Kina mama, atu kimarisa, kasi atu, uapa duniani, tutapa, akwenda mbinguni, tuvalite. Soloni
mono mbuya mono asogotero kuya Mauricio Benjamin nchwa koro gusaba pastor agendere kuya. Ngosaba tuarenge murandi achaga tawenteringana. Basi na tuamini tuombe. Tata mwana moika mbuya mona asingi ncho yeri baga. Monene wasangiririe abana bawe kiagera kire gintu gya kore kanse yerieta yense. There is a bubbles. Na beko nyare kana Nyasaye witu twarama kuri twaichana. Lakini abera nyare kana nga Nyasaye kwarange irionde anyoro gutulika sama tanga yo mungnya jemima. Utumishi wako anaposimama kuleta neno, mbingu isuke inene nasi kupitia kwake, ndio sababu tumeomba na kuamini katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Pastor, karibu. Mbia mono sana tigangiriri bageli elinde. Jamani, tunataka tuleta attention hapa. Ebiangere bicha. Tunataka tutoa attention pale tuje hapa. Tolente biangere That is why we have deacons in the church. This is their work. That's why we have elders in the church. When the program starts, the divine service, that is their work to maintain peace and order in the meeting. I want to request the deacons to be in order. And the elders to be in order. Because now this is the divine service. When everyone is speaking now, everybody should be quiet. Nago kire kororo mugako mare. Mane nago senio mugaka. Bia mono sana. Mane nako echinguru. Bia mono sana. My brother Daniel, where are you? God bless you, my brother. Thank you. Omogako nyankole ko America. God bless you mogaka. Thank you so much. Na banda bange ntanyare watura singa kichi. Gochukora nditore, yagizo chukora ndi abantu batatu. Lero. Bono to gochukora lino mogako koro kwa Machan, teno kolego mwako. Good. No mogako koro kwa Benjamin. Sasa hao ndio tutaenda kuleta neno pamoja na wao kwa wakati huu. Tunaomba utulivu na tunaomba amani. Kabla sijaanza, nyumandara jaka director wa Sunlight simama. Umurayo director wa Sunlight itinena. Songa karibu. Injua ngange. Shule yetu ya Sunlight ilifanya vizuri. Eskuru yetu ya Sunlight ikakora buya. Ekere kenyoro kanisa yo eskuru yo korobi ya se kenyoro. Shule inapofanya vizuri katika area. Enda mwamu egosira. Enda mwamu gekuru. Bante bagosoma. Hallelujah. Igo ntoko matengo omusachi onemere meme yago kora. Bana bacha bange basome Sunlight asewagweta. God bless you. Amen. Now we want to go back to the word of God. I am so interested with the death of this mama. What a time the children they know, Eladson and your brothers. My brother Daniel
oyo minto Daniel, and the rest who were here when the mama, we were transferring mama from where she was staying. I want to thank the children, the grandchildren from America and from all walks of life who said that our grandma should not die or stay in a cottage. We want to put our grandmother in a good place. So these children, they did a program. They did a program. They coordinated very well until they ensured their grandmama has been put in the right house. Hallelujah. Hallelujah, wana wa Mungu. I want to say God bless you, those children. So I am interested to talk about the mama who has slept now. What has mama left behind? What has mama left behind? This is what I am interested in. What has she left behind? He has left behind so many things. But I want to talk about something that she has left behind. In the book of Proverbs, chapter 13. Proverbs 13 verse 22. Omonto muya nigo agotiga omwanda asa abana baye nase abachokoro baye korende obotenenku bw'abanyene bibe nigo bogacheire abanyene oboronge. Have you gotten that? Have you gotten that? That is where my message is grounded. That is where my message is grounded. What does mama left behind, my brothers and sisters who are here? What does she left behind? She has left behind something the Bible calls a lasting legacy. A lasting legacy. She has left something behind that will ever be remembered. A man can choose to live a good thing or a bad thing in this world. To leave behind to his children a good heritage or a bad heritage. A good heritage or a bad heritage. I want to remind the children of this mama. Your mom has left behind a good heritage. How good is it? A good heritage. How good it is. The Bible says it can be either good or bad. It can be either good or bad. What about when it's bad? Exodus chapter 20 verse 5 and 6. What about when the inheritance is bad? Listen to what the Bible says. Tobaisa gosasima gosego korere mebwekano ekorire ekiagera inche ninche omonene nyasaye bwelisemi aseng'encho yamabe abaiboli nigo nkoa abana egesusuro
goike kiare gia gatatu na gia kane abo bangechete bono gwagiatire bono chakabia bono gwagiatire geja bono gwagiatire bono chakabia bono tiagwa mangana rio kurigarikia bono flow goikai gakero monte uyo ntogokwana tobaisa gosasima gose gokorera emegwekano ekorire ekiagera nje ninche omonene nyasaye bweri semi ase eng'encho y'amabe abaibori nigo nko abana egesusuro. That is why I'm interested. Goike ekiare gia gatatu na egia kane awe bangechete. Bas isanire bono kero muntu. That is why I'm interested. Parents who are here, that's why I'm interested. Parents who are here, that's why I'm interested in. You can either leave a bad heritage to your children or a good heritage to your children. But the Bible says the bad heritage, God will punish them up to the 4th generation because of what you did. Because of what you did, God will punish them up to the 4th generation. Oh, it's good parents were here. Run your life well. Put your things in order when you are alive. Direct your children well when you are alive. Do your right thing that you are supposed to do. But I am interested with the old mama because she left behind a good heritage. She left behind a good heritage. How many elders do we have here in this family? Can you stand up? Here. Can you stand up? Elders who are here, can you stand up? I am not trying to fabricate my words. I am not trying to fabricate my words. I am saying what the Bible says now. The right heritage. The right heritage is what our parents can leave behind. How many deacons do we have here? Can you stand up? How many deacons do we have here? Can you stand up? Please come ahead. Come. Please come. I want to assure you, friends, wherever you are seated, I am interested with the mama who has slept. Not because of anything, but when I try to follow this history, I came to realize this was a God-fearing mama, and she did her part to put her children in the right way. She directed them to follow God's ways. Until in this family, now she has slept now, but he has left behind elders, children in this church, deacons in this church, a good heritage. A good heritage is to direct your children, to direct your children upwards, telling them they are supposed to go upwards. God bless you, my elders. Sons of mama, God bless you. Keep the mantle burning. Keep the mantle burning. God bless you. You can be seated. You can be seated.
Bono ikaranza. So it's not my own words. Bono ayatalia manganane. I want to show it's not my own words. Na wanta ko ngate manganane. And that's why I am interested in this family. Na kia ko naende ngo kilimo na I am interested with this mama who has slept. Na bongo keto mongini urari. I have been following her step by step. Na bana ko yakubwati ngora ngora. When she was alive, I have been following her life. Bono bune kera renge mona wanya kubwati obugima bwa. And when she died, unfortunately I was out. Bono nande kera bo korane ko na renge isiko. I was at Nyamira. Nyamira na. And I've been following. Bono wanya ko kubwati. I've been following her. Until today. I was prompted to say. To say this in Proverbs 13 verse 22. What shall you leave behind to your children? What shall you leave behind to your children? Are you leaving to your children a bad heritage? Or you are leaving behind a good heritage? Dear friends, remember, the Bible says when God comes back to punish, God punishes up to the fourth generation. So we are so interested of what Mama did when she was alive. So she gave us a lasting legacy. A lasting legacy. That is a godly legacy. So the Bible tries to give us some of the character traits that can help us to build a lasting legacy. That we may be able to build a lasting legacy. One of these character traits. One of these character traits. Number one is to maintain a godly character and a conduct. A godly character and a conduct. I am talking to the parents who have children here. I included. I am talking to the parents who have great grandchildren who have a few days to go. One of the ways that we can build up this lasting legacy is by maintaining a godly conduct. Godly conduct and character. I am so interested because Mama was so interested in building up the legacy. That is why she showed her children to the way of the cross. The way of the cross. No another way. Church, that is the way. Now your mom is not there. But she has left you behind a godly legacy. A way that you are supposed to live. And therefore I was so interested because I was challenged. I am a pastor. What am I leaving behind to my children? What do I leave back behind my children? Oh yes, can I preach and get lost? Oh yes, can I preach and give my children a bad heritage? It's a big challenge to each one of us. It's a big challenge to each one of us. Our mamas loved living a big challenge to each one of us. Those elders with children. Those who says with children. What will you leave behind? What will you leave behind?
behind some parents instead they build on corruption. They build on corruption. They cheat their children. Just do hoarding, so that we may be well off. Very unfortunate. Very unfortunate. Very unfortunate. The godly character is what will remain in this world. The godly character is what we shall take to heaven. Oh, these other things shall be left behind. Oh, these other things shall be left behind. And because of that, Proverbs 22 verse 1. Proverbs 22 verse 1. Listen to what the Bible says. I am Somi twende kazi. Erieta ligia ni goli wenerete gochorwa kubwa chinibo chinyinge na oko manyekana okuya nigo kobwete evedha na etaavu. Hallelujah. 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 To some people it may sound so odd. So to some people it may not sound all that okay. To some parents it may not sound all that okay. Because they know the purpose of living in this world is holding all that is in this world. There is nothing wrong with that. But get it in the right way. But the Bible is very clear. Because it says that everything we have will come to an end. But a good name is better than anything in this world. This mama took care of her name. Took care of her name. And because she took care of her name, oh yes, the Lord blessed our generation. And they will keep on blessing this generation. Is there anything good we can do while we are in this world, friends? The book of 2 Peter chapter 1 verse 5. What does the Bible say? 1 Peter chapter 1 verse 5. 2 Peter. What does the Bible say? Aha, baba. Inasema? Petro ya kabere maisan. All right, so on. Na kia senge nche yuo koromo kemono erinda so kwegenda kwaino momento buya asobuya chisemi abana abanju bomo nene igumuna togo tebigwa koromo kiasobo nyasaye watu wa Mungu, this world is passing away with everything. But the Bible says, let us be committed in the word of God. Oh, these other things will perish. And therefore build our names while we are alive. This mama, she built her life when she was alive. When she was alive, she directed her children in the right way. And she did her part. Whoever will get out of the track
ondora bagara kurwa seme mustari It will yo be upon himself, not upon mama. It will be upon himself. bono gira bego ya tari asomongin And it may not end well with whoever will go. na at te his ko side. ete ta gukura buyoyo ko bogera That's what the Bible says. ana marika goteba I am not cursing anybody. ngetindi But kuragereria the yone Bible is saying that lakini Biblia ateba she showed you the way you are supposed to live. akaboro kienje mna mwete komenya Number 2, namba ibere one of the character traits that we are supposed to build bone mbweye meto mwete kwagacha is holding godly convictions. bono no ko bogoria ogo ko nyasai Holding God's convictions. orenga kwabwatere mono ogo ko nyasai. This is where we are supposed to go. Ana oto wete ko This is where we are supposed to take our children. ana oto ko ira bana This is where we belong. ana oto wenere Holding our convictions, friends. kobwata mono gonjo ko kuita basani Deuteronomy chapter 6 verse 6 and 7. okoiranira isano nemo Deuteronomy chapter 6 verse 6 and 7. isano nemo isano ibere isano mo isano ibere ya kosomo Abakwandi bonse. All right. Helda egoteba sigisi egoteba amang'ana yankoba chikali tuko lya lero. Hallelujah. Noigwete lakini yani amang'ana enelingana ni Nyasaye likokwana dali pastor mbati okokwana hapana mumasinyati ninaongea hayo maneno. Biblia neno la Mungu. Na Mungu anasema ya kwamba whatever I am commanding you today, ngakende gyosi ngoba chikali tuko lya lero command it to your children. na gechike oje kaka abana baino Moya orokereria abana baino mono mobe moko na kunyeiranirira butambe ekero moikaransete ase chinyomba chaino nekero murasoro gendo nekero mogochekorara nekero mokoboka. Hallelujah. Amen. This mama did this faithfully in our life. Telling our children, this is the right direction. This is how we are supposed to live. Choose what you will serve. Holding godly convictions as we are in this world. Godly convictions. That says the Lord. That says the Lord. It's what we are to command our children to follow in this world. Let us command our children to follow. That says the Lord. To follow, thus says the Lord. Number 3, we need to demonstrate godly compassion. Godly compassion as we are in this world. Wapendo wa Mungu, abanjani ba Nyasaye tuache vitina, tuache chuki, tupendane, tuishi kama watu wa Mungu. We have few days to live in this earth, but Jesus has prepared for us eternity. Let us just prepare our lives to inherit that kingdom that is coming. That kingdom that is coming. The next number. As we live in this world, we need to show a godly example. How we live, how we associate, how we work, how we train our children, how we associate with our neighbors. We need to be a living example in our lives. A living example in our lives. Psalms, Saburi 103 mstari wa 17. Saburi 103 mstari wa 17. Biblia inasema bas oyobona ogusidiri mugaka irangora oyobona ogusidiri esi bidiye goja kweli umuriro uri iguru
Eke kere iguru baba tenera mbia mono. God bless you. Baba njugode Tigasoma. Soma baba. I will amplify that. Okay. Korwa kare go ikakare na kare. Obwanchani bwomonene. Igobore ase abamoirogete. Noboronge bwaye. Igobora abase chinderie chiabo. Pastor, lakini mangana all David. No, but man, not body. Mangana pastor, what David body? Am I telling you my stories? I'm telling you my stories. I am reading from the Word of God. I am reading from the Word of God. Will follow the children of the righteous. If parents are crooked, if you are crooked, your crookedness will follow your children. Parents, if you are upright, the righteousness of God will follow your children. Lakini mangana ntuiwete wana naotora yani bono nkimura usika kubwa mangana ngamunaya enkieki yagosi Rusia kubwa mangana munaya lakini abayiboli mora ingimora Rusia kubwa mangana munaya ingobo bebwago igobo kubwati abana baho ekerole borongo tinene biyomenye tobogi mabori straight ya sobogi mabwao oboronge bwanya sawo bokubwati abana baho kakya mangana itaria maya lakini ndigera bonda ntebanga narandi nindigera abantu bomane onyondora somo sangerekano gene to who is still dwelling in sin. If there is somebody in the congregation still dwelling in sin, swimming in sin, enjoying sin, wow, it's upon you. It's upon you. The righteousness will follow your children. It will follow your children. The next number. The next number. How we can build a lasting legacy. Christian integrity. Christian integrity. In the book of 1 Chronicles 29 verse 17. Amangana yebiro. Merongevena kianda 17. Somange merongevena kianda 17. Babori kayacha amangana yebiro. Olibono mulero igoro. All right. Okay. Iyo baba. 17. 29:17. Igako teba iga. Mambo ya Nyakati 29:17. Nereo. Yeli tanga ni mami. Nero. Tiango mulisi ala soma tu gero sinero bo. Yango soma ngo tu. Yango tore wo turatu ngo yango tore wo. Mulisi na ya soma. Na yeto mai go cancel. Okay. Nyasao ne. Ni manyetenga ayenigo okorenga enkoro. Naende nigo ogokirie na yale ayaboronge. Igo mami uli otea mali. Ase enkoro endonge. Bas, iwa bantu bomanene leo nalibi kwa nebikale. Nyasaye nkiago kiri nakyo. Enkoro endonkore renaki endonge kuna kurobereria bande chi conspiracy chinchafu kuna koita bande korunse kuna kobebi omebyo koita bande ayeita bande nayo gende na bana bawo bakurwati. That is it. I'm not dinda aragererionde lingale yasa liateba abantu bamanene nyasa akiroro byana ndo mulisi nyasa nigago kirinaki igwa abantu bamanene ayana mangana yo mongina nyasa temira igwa ni manyetenga ayanigo okorenga enkoro naende nigo ogokiri
na yale ayaboronge Nyasaye. ase enkoro endonge banchu bamone karatira narwe bumulisi ebintu ebyo kana akole masoesi abo kana akole masoesi uratene nabo abanchu bamonene ihwa Nyasaye ore igoro togosaba oyo turangiri oburandi orangiri abarisia obwate kanse ya yere moyo yagore tuna manyinga Yesu Kristo igagokirie n'abantu babate chinkoro kire naki agokina abantu babate chinkoro kire naki wengine watasema bandi mbatebe my heart is so black bwana enkoro yaniri mwa my heart is so black enkoro yaniri mwa what can I do then nkibana ngokore should I perish bwana ongozira should I perish because my heart is so black enkoro yaniri mwamu when I hear progress in the community bwana kanko wa maganda ya sekenyoro pressure goes up twice enkoro ikona gwaka kabere gatatu when a child passes in the community omwana gaetira sekenyoro pressure doubles enkoro yenda mwame when wa a vehicle comes in the community pressure doubles should I perish bwana ongozira should I perish bwana ongozira the answer is no ijibu yaya confess your sin angame bibia confess your sin angame bibia the precious blood of Jesus amanyinga itegeta Yesu has power to cleanse all your iniquities nabwate chinguru choko sio the precious blood of Jesus amanyinga has power to cleanse you nabwate nanya koko chena you should not perish in your own iniquity togosi asine bibia ibi just confess your sins ayenge njoyo ka surrender your life to Jesus and his blood shall cleanse you amanyinga na gosi from all your iniquities bwana bibia obyo simbisibiwe hallelujah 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 and that's why Jesus died on the cross na kikiagerete Yesu akakwa somo saraba all thieves ebinte ebyos all drunkards bwana all the wicked all those wicked obwakerengejo will be cleansed ngabosibiwe when we shall confess ekero turabyorokie in the name of Jesus and surrender our lives at the cross of Jesus Christ. That is why Christ came, that we may change our ways, follow the way of the cross. That is the only hope. That is the only hope. If you have been sinning, if you have been conspiring, planning evil, it's high time now, dear friends. It's high time now, dear friends. In the book of Acts chapter 17, verse 30 and 31, listen to what the Bible says. Okay? Iwa ebiro biri byogotamanya Nyasaye niga ombeti ngatarochi kurende bon kurangeria abantu bonse bakera se baonchoke hallelujah hallelujah tuare ko bana macha na to ko batisa abantu ande baroboro tuwa kale na kale no to ko batisa abantu lero kana ande baroboro tuwa kale na kale Nyasaye agoteba abantu baonchoke verse 31 kiagero bangereri tukagocha bas notigira oba today is coming for judgment. Today is coming for judgment. You can hide today. You can enter into Mindy's plantation. You can enter into HI plantation. You can enter into the bush. But the day is coming when you will not hide anywhere. You will not hide. You will not hide. Dear friends, when we look at the death of Mama Chemima,
It turns to be a lesson to each one of us. The legacy she has left behind. The fight she has fought. What she has done in her life. It stands to be a big challenge to her children. What your mothers left behind. Don't go to another side. Walk in that way. That leads to everlasting home. In Jesus' name. Amen. Nataka kuomba. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru ya kwamba Bwana umeweza kunena pamoja nasi. Umetumia mtumishi wako ambaye amelala sasa, asikii haoni chochote, lakini maisha ambayo amekuwa akiishi yamekuwa fundisho kwetu, kwa kila mmoja katika maisha haya, yamekuwa fundisho kwa watoto wake. Baba, katika jina la Yesu tunaomba ya kwamba Yesu ukatuoshe, Yesu ukatutakaze katika maisha yetu. Damu yako iliyomwagika msalabani ina uwezo wa kutakaza kila mmoja, ina uwezo wa kuandaa kila mmoja atakayetii na kukubali njia ya uzima wa milele. Asante Yesu, maana umetuandalia maisha ya milele. Asante Yesu kwa sababu ya familia hii. Asante Yesu kwa sababu ya mama ambaye amelala sasa. Maisha yake yanatutangazia ya kwamba tunahitaji kutembea katika njia ya uzima wa milele. Mapenzi yako yatendeke sasa, hata tunapotoka na kwenda sasa. Baba, tunaomba ya kwamba wema wako na fadhili zako zizidi kuwa pamoja nasi. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. There was a choir that was supposed to sing. Ilikuwa kwaya gani mli? Ensoko. Ensoko, where are you? Ensoko, are you there? Ama mumeenda? Ensoko intangoko soko kuya. Ayere. Wameenda? Ensoko. Wameenda? Okay, wako. Sasa Ensoko, nyinyi muje msimame hapa. Ensoko muje mutene muina. Very fast. Bwango mono, very fast. Bwange Ensoko. Ninataka niombe ngusabande turusiero nguli. Nataka niombe turusiero kere kwa yako na hotela ali. Kwa yako na hotela wangu turunguli. Ngonga matanga taraera na abanjire sana abantu aba ya muri mukirete kiri abantu bakwende gona bakoleka nayo. Obo bana. Abayigoro bagochia. Tiama cheso. These people are traveling to heaven. These people are going to heaven. Umugando w'ingoro gochia amatanga ndo kolesa kasaka gochia abantu kubona okuminga abantu abasiretenze bakaera tata imbiya mano ninya saba senigoro kwenda muri. Keep it up. Aria ekwaya motere na Ensoko njugo chimoina aga. Tunataka tuombe. Ensoko dongo chaka turi gusaba njuwa ngebange. Tunataka tuombe tukusanye ero ngoli. Gusaba turi turushiro ngoli. Basi tuombe. Baba, tunakushukuru tena kwa wakati huu. Imefika wakati kila mmoja ataingiza mkono katika mfuko wake. Tunaomba ubariki watu wako. Ubariki kila mkono utakaoingizwa kwa mfuko kwa ajili ya kutenda jambo fulani, kwa ajili ya kuonyesha upendo. Asante kwa sababu ya mibaraka. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Haya kwaya. Tunataka tuanze kuruhusiero ngoli. Bancho bo manene. Tatoru chake kuruhusiero ngoli. Daniel, my brother, I know this is your home. Come. Moko begalioga. My brother, come. I know this is your home, but I want to request you to be in church. Tutafanya pamoja na wewe. Asante sana. Pea mic. Abana banyasaya mbiyamole nande. Pastor mbiyamono. Thank you so much. No mongi na mama chemi mbiyamono. Asitukilia erero. Amangana tuwairwe tuakinire nandi tuanulira asenkoro. Yasaba seseni na nyasase seseni pastor. Pastor lende yekirenga kiero ngoli. Ega togo kora bono. Nkolengia etoko cha chigurupu. Togo cha kirali my brother. Tunaanza huko. Amungo cha buyabuya muna abasongo muna mwakira silingana iga nanda nyasaba seno na sukurwa. Mose ni kuchinsa ba chance. Pole tu.
Mnatembea unaweka hapa unarudi na keti. Tukimaliza tunakuja hapa, waheshimiwa wako hapa katikati, mnakuja mnaweka. Tunamaliza tunaenda biyabu sera bwansera nire buyego. Abantu bamane bano chaka. Kurwa. Ntulende gati. Bantu bamane ncho. Kurwa tenti gatoche. Nchugocha. Njena chakirema mane nabaseni. Biyamano. Nchugocha. Tuchakira bantu banyasaye ga. Nchugocha. John hapa. John haraka na Mungu atawabariki. Tembea hapa mbele. Biyamano baba. Mwana kuseni. Nasabo seni baba. Nchugocha. Biyamano abantu bomanene. Nasabo seni. Biyamano. God bless you. Biyamano. Nasabo seni. Biyamano. God bless you. Asante sana Bwana. Biyamano. Asante sana. Barikiwa sana. Biyamano sana. Biyamano. Ngora. Biyamano. Ando kwenda na weka ransa. Nasaba seni. Biyamano sana. Nasaba seni. Biyamano. Mani na baseni. Biyamano baba. Biyamano. Nasaba seni baba. Biyamano sana. Thank you my brother. God bless you. Thank you so much. Biyamano mata masage. Nasaba seni. Biyamano sana. Biyamano. Bono kuachira bono. Biyamano sana. Biyamano baba. God bless you. Barikiwa sana. Biyamano. Chugoja. Hii ni hiari, inaitwa sadaka ya hiari. Sadaka ya upendo. Biyamano. Chugocha bantu bomanene. Biyamano sister. Biyamano. Oyo mame. Biyamano mame. Bajare urari chugocha iga. Tokole bwange mbure taraja. Biyamano. Ncho asobwanja niyo banene. Trimbo kagocha baba. Biyamano. Nasaba seni. Biyamano. One second ya itebo njugo cha. Biyamano. Trimbo kaiga bana wanyasa iga gocha bwangu. Biyamano baba. God bless you. Nasaba seni. Biyamano. Tena iga tenero trimbo kibwangu. Tiga ko kachinge bure taraji. Biyamano. Seseni wa bantu bomanene. Nasaba seni. Biyamano. Biyamano sana. Bantu bomanene seseni wa. Biyamano. Asante sana my brother. Biyamano. Trimbo kagoja. Asante sana. Kali moina. Biyamano trimbo kaiga. Asante sana. Asante sana. Tunaendelea. Aya. Asante sana. Bono moino ndani, bono moino togocha. Abaheshimiwa na wabaraba ngoma. Bantaba ya nobara. Abona kali nobara. Abona director sana like nobara bantaba ya boka. Joja bantu bomanene. Nasaba seseni. Biyamano director ando mechwa bwaba kibomba ni machiracho. Badenta bana aga. Biyamano sana.
Biamono sana. Biamono sana. Mwaka biamono. Biamono. Biamono sana. Biamono sana. Biamono sana. Oh, my pastor, you are here. Hata si kuona my pastor. God bless you, my brother. My brother, God bless you. Thank you. Biamono. Na kole my sister mo som yuna kole Biblia ngero. Asante sana. Maba achile bosia. Biamono. Nyasaba seni. Banto bomba ni nyasaba seni. Asante sana. Asante sana. Umushukuru. Asante sana. Biamono. Muinalile ndali abaishimiwa balia. Mbachabuli. Notogocha bono bali abaishimiwa bali bamwino notogocha bono. Pole kwa upendo mwingi. Tembea hapa mbele. Na Mungu atawabariki. Njoni. Bali bamwino ali abaishimiwa bali. Nchugocha. Biamono nyasaba seni. Nchugocha pole asobwanja niyo bonge. Nchugocha orokyo bwanja niyo bugocha igo manena abasisenie. Nchugocha iga mabudani wakolega singia. Asante sana. Ndisi TV wako hapa. We are aware of your presence. We gonna give you something small before you leave. We are aware you are here. God bless you. Thank you so much. God bless you. Okay, nchuo abantu bamanene nchuo. Meanwhile, in this TV director, if he is there, that leader, just come. This TV, please come over. Whoever is in charge, please come over. Asanteni sana, tunashukuru. Asante sana. Tutadekoboli omulisi otuoli asabe, elder. Just pick it. Tutadekoboli omulisi otuoli asabe, elder saba. Asenga njwe sadaka. Tuwege nango. Omwanjwe Nyasaye. Abana bawo barulero ngoli. Nabeko nyarika Nyasaye itung'oni ne chanda. Utabwate kya guchira omuri yenjira guchira omuikia somulembe. Bone yaruru omutungi ole iguru. Koranche bosiri kwabe na se amate yesireire. Asingi njoko jolero ngoli. Bono konya bonsi tuasebya sitiriso moritu. Amen. Asante sana. God bless you, elder. Tuna onaroto bali bato munchuocha bali bato munchuocha kamuranche mbali bato mnabaheshimiwa tukiwafungia nje itakuwa vibaya sana. Hayo ndio makosa makubwa tutafanya ya chinai. Kwa hivyo tunawapa mna bato mbatote, lakini hakuna story. All right. Chena tomwa Gona tomwa no mo director Solomon Choti. Ujore director bweriye. Oruwa 1000. Nareye. Good. Ayo mwaka no montomia. Mbebara pastor asengenchio marandi amaya kwani apa ye family omuchio bwana na inche na nyoro mwishimigwa alinga segete okwana matanga nari seitawe nyankama na nga 3000 ndetere family yo muchio bwana wachumura na ngete yang Friday lakini family amanyete njigote bapora asengenchio mungina alinge family omuchio mugale iwo mwishimigwa omocho michira otebire pore asomo chio bwana igo mochokoro goikare ngara kinga sengecho itanya arikana kwa niaba ya rambirambi mwichio bwana pore omochokoro michira biamano sana. Kwa hiyo tuwasikiliza mangana maya biamano sana. Sasa hapa mbele tuna Ndisi TV coordinator ambaye tutampa nafasi. Muna mulego mato mubwatire muna gucheza abande bakaroja sabara nga mangana agendereta ana muko nakobetane bitema gabu inwali mobetane te bitesa abantu bakare
Edalia mangana manene. Bona bachukuru baroset your program this TV to be here today to live stream hapa leo. Kwa hivyo nataka niwape nafasi waongee tu na moja, alafu basi I will take this mic back to the chairman, then you proceed. Thank you. Asante sana Pastor Seribaga. Abancho monene turasama bena bakwani mbyamole. Mbyamona Seribaga. Omongina Chemima okulenga kiae twachire ku mwaka roko eli. Egeragende bia. Oyo kwana musia korokwa Hesbon Nyamete from Ndizi TV. Ndizi TV amakumetinga Ndizi TV nelie ene TV ngaite most of them mwaemanyire. Mbalinga bama TV by the way. Good. Number of people. Thank you. Ndizi TV alimu ao nabo okosachi eiro biega oyimo kigoro. Ase start time na Go TV no tole. Ekarawa asota anyoko ekarawa search yangire gocha what you do ko mokeri erigoro kidogo na ndo kore scanning na boko enyora. Ori eriga alinto wate ipini ao bibiga toko semia igoreji skuru igoreji kanisa everything. Muna toka chake tomoroberi okurumambi anya kwa gaitire bosie kamera bobeiga gosonye kwa gechire nyekwara kwaseka ayo tarengega na baranga nyarebe na kora dingana gete mutu asegeteiga. Pole sana kika ntoigete kwa in the morning because since we started this streaming abantu bali batanya ale kuikaga kurwalia ense ya ngumbu na baro zikirenda kigendrete muna kesa bagotera muna kirese kirenda kigendete kese mbaro juna amangana agendrete chio bisite chigotoka alia nyakoe muno mundo kwenda Kisumu esaidia ro ase nyombe ko new Brighton apartment kada toka nda sense ma hichi website Facebook, YouTube na Facebook, YouTube na website. Kada toka nda Facebook okolika Ndizi TV News Digital. Anya tokolika manita ya dato ya koiroru wao. Andoru wao na bogoti gusiko go tuero. Make sure kwalekera manita ya Ndizi TV News Digital. Abun Facebook. Koko cha YouTube andika Ndizi TV News. Koko nda website yokolika www.ndizitv.net. Abuna wotonyora. Ntuacha na aba mintoga na aba kuba kwani abera toiga. Biamono nchengoro kwa Victor Sultano Ibobangi. Ego na chakumunyolinga tuacha korupole chaito asengencho yo mocho korubo monginoyo oyire one of our directors koroku Kennedy Gisemba. Madam Naro liokwa naga mana mange sana urumogano bunachite ngumbu Madam Korwa Ndizi TV twarure pole chaito on behalf of all the employees because in one way it a family is family to one of our directors igokuru Ndizi TV twarure pole chaito nande unatebire tugendera kuligera Ndizi TV tosema nimbi yamono. Asanteni sana, mubarikiwe sana. Now I want to call upon the family members. Abachokorori abana bomongi na abantu bonse tutako dedicate them. We want to dedicate them now. Tunataka kuwaombea. Do we have pastors here in the congregation? Please come. Pastors, please come. Pastors who are here, please come. Like Masagega, I saw you somewhere. You have sneaked out. You are there. Incho. Abachokoro ebichembene bonsi birembe kwesa yote hiyo kuja hapa mbele na watoto wa mama. Watu waje mbele. Abalisia bali babekira magoko kuruo chikanisa. Nataka muje muweke sako hapa. Tunapo dedicate this family. Kwa nini ngemogusu kwanela? You should be here. Nyinyi ni watoto wa mama. Please come. All elders come and stand behind them as we are dedicating them now. Ncho abana bomongina abachukuru bomongina abachukururi abantu bonsi ncho tutade kusabire family. Family kusukaime abalisi baberesiko. Okay. Aya, abalisi tata mubaita nane inu. Wa family wache kuje tu, musonge hapa familia tafadhali. Sikochi ya baba. Sikochi ya. Abagaka abalisi babaita nane isko. Abalisi kwa wote mubaita nane. Neba tuli yo mugutano as long as you bekira magoko just come.
ine mirimo y'omonene ogokora wherever you are. Bona banchu omonene tutete gusabira family. We want to dedicate this family. This is the only thing that we shall leave behind. Kubatika sama okanya sae ayarebo kubalenda kuba unite kokore bintamo na kumenya mna abantu bomonene. Kwa hivyo tunahitaji kuomba sasa. Kuna yeyote ambaye hajaja? Kuna yeyote ambaye hajaja? Basi tunahitaji kuomba. Basi na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya familia hii. Baba, tunaomba waweze kuwabariki, wategemeze, wanemeshe, waunganishe pamoja kuishi kama watoto wako wakiwa katika ulimwengu huu. Na waandae familia zao kwa ajili ya njia ya msalaba na njia inayoelekeza mbinguni. Sasa wategemeze katika neno lako na waandae kwa ajili ya uzima wa milele. Baba, tunaomba ukawape umoja, ukawape upendo, ukawape uwema wako, uzidi kuwafunga pamoja na kamba za mbinguni, waweze kuishi kama watoto wako. Ikiwa Bwana kuna njia ambayo shetani atajipenyeza na kuingia kwa familia na kusambaratisha kwa familia, katika jina la Yesu Baba tunakuja na kinyume cha nguvu hizo za shetani na kusema ya kwamba